Ladôm ureuëng syiek lawét nyoe mi, meu'ah cakap lôn peugah, aneuëk geuh ka dalam pesantren, kon meu luwa pesantren, ka i dalam. Singoh ka geumupakat i rumoh mi, jak seumula i blang. Na ma lawét nyoe, na yah lawét nyoe geumupakat dua geuh. Geujak cok aneuëk geuh nyang na i pesantren, geujak hu bijéh singoh i blang. Gara-gara gobnyan jak u blang, jeuet korban aneuëk cupo meutuwah, geujak cok aneuëk geujak hu bijéh i blang gobnyan. Meuseu tapeugah lé geutanyoe, "Hai cupo, pakon han neucok péng 100 ribée neupeupah neujak hu bijéh bak gob, keupeue neujak cok jih?" Han jeuet mi, peujeuet yue eumpeuen pruet 100 ribée teuk. Nyoe nyang lôn peugah nyoe mi jeuet keu salah saboh bukti bahwa ureuëng syiek uroe nyoe han geutem pike lé keu agama, nyang na geupike sit tok-tok keu eumpeuen pruet, keu harta, keu kaya saja-saja. Keu peukara agama jeuet na, jeuet hana. Kemudian, bahasa kemuliaan ulôn tuan yang terutama sekali ulôn tuan sampaikan kepada imum syiek masjid, dan juga hormat mulia ulôn tuan sampaikan nibak malam nyoe kepada imum meunasah, keuchik gampông, peutuha peuet dan peutuha lapan, nyang mana lé ureuëng nyoe mi nyang telah seksama geukeureuja untuk kepentingan gampông dan untuk keujayaan geutanyoe masyarakat. Pula hana kureueng rasa mulia ulôn tuan sabe-sabe ulôn tuan sampaikan kepada gurée-gurée ulôn tuan, baik gurée ulôn tuan nyang ka berhadir maupun gurée-gurée ulôn tuan nyang berada di sekitar teumpat geutanyoe nyoe. Dan juga hormat mulia ulôn tuan sampaikan kepada seluruh tamu-tamu istimewa nyang ka berhadir, nyang mungkin hana mungkin lôn sebut satu persatu namanya, akan tetapi hormat ulôn tuan nibak malam nyoe sama sekali tidak mengurangi. Kemudian, yang sangat-sangat luar biasa hormat malam nyoe lôn tuan sampaikan kepada keluarga besar Lampung Troop Community, yang di mana dengan kondisi nanggroe yang cukup hana meuoh saoh nyoe cupo meutuwah, yang fitnah luar biasa mi, akan tetapi lé ureuëng nyoe, supir moto nyoe, walaupun segala bidang keterbatasan lagée nyang ka pernah neusampaikan oleh ketua sak nyoe, nyang namun malam nyoe mampu neupeugét acara dakwah nyang mungkin ata nyoe dipeugét lé ureuëng-ureuëng nyang mampu nyoe han jeuet keu saboh hireuen keunapa bisa dan keunapa tercipta. Akan tetapi, lé ureuëng nyoe mi meutuwah nyang geumeujak-jak, kadang-kadang neukeubah peurumoh, kadang-kadang han meurumpok eu aneuëk óh watée uroe cupo meutuwah, nyang namun syiar agama dalam rangka tapeurayeuk uroe lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam malam nyoe terlaksana adanya. Dan lôn mi treb ka lôn jak-jak, lôn deungoe, óh watée neutelepon lôn tuan, acara malam nyoe geupeugét lé supir moto, lôn karab-karab ragu lôn. Pakiban ragu, dumnoe treb ka tajak dakwah, sang lôn hantom peureunah geupeugét acara lé ureuëng nyang lagée nyoe, lagée nyoe. Alhamdulillah. Istimewanya mi, hormat pula kepada po teumpat dan juga hormat lôn tuan mak malam nyoe mi kepada umi-umi dan abu-abu sekalian, nyang mana lé ureuëng droeneuh mi nibak malam nyoe nyang ka rela neutinggaikan rumoh, neuduek mi meutuwah ateueh kurusi dalam lapangan rab binéh jalan, rab binéh neuheun nyoe. Nyoe banmandum neulakukan lé ureuëng droeneuh mi demi untuk neujak deungoe acara dakwah Islamiyah. Sebelumnya mi, teuleubeh dilée Abu, lôn tuan meulakée meu'ah nibak malam nyoe beurayeuk-rayeuk that meu'ah. Terkadang dalam dakwah ulôn tuan eunteuk mi kureueng seulera atawa kureueng meukeunong bak geulinyueng. Nyoe disinoe mi lôn tuan lakée meuáh, beurayeuk-rayeuk that meuáh. Teuma pakon neupeugah lagée nyan Teungku, meunoe mi. Kareuna ureuëng lawét nyoe, óh watée tatanyong ladôm banmandum geujaweueb jak bak dakwah Teungku. Tapi tujuan ureuëng óh watée ka trok bak dakwah nyoe meumacam-macam bagoe. Kareuna le that macam lawét nyoe ureuëng jak bak dakwah, le that bagoe ureuëng deungoe dakwah. Lôn tuan malam nyoe mi sidroe lôn peugah haba. Seudangkan nyang deungoe haba malam nyoe meureutoh droe inong agam ka meusapat bak teumpat nyoe mi meutuwah. Untuk lôn peutrok heuet ureuëng ramé, lôn tuan sidroe lôn malam nyoe. Nyoe mi meutuwah lôn beuet jaroe di ateueh ulée, sungguh-sungguh hana daya dan upaya bak lôn tuan untuk lôn peutrok heuet ureuëng nyang beugitu ramé. Kareuna le that keukurangan di sana sini daripada lôn tuan peugah haba malam nyoe mi, walaupun lagée nyan malam nyoe lôn beuranikan diri adak meujeuet, sigohlom abéh dakwah mi bék lé neuwoe, lheueh tabaca doa eunteuk, barô saban-saban tabeudôh tajak woe. Nyoe lôn peugah lagée nyoe mi bék neujak cukéh ureuëng nireng nyoe. Eunteuk ka neujak peugah droeneuh, ka kalon Teungku awai kon han geubi woe geutanyoe. Nyan makna soe gobnyan deungoe peugah haba nyan. Kon. Kon jeuet. Lôn lawét nyoe mi meutuwah geuundang lé panitia. Trok lôn bak dakwah acara ka geumulai. Mi ka lheueh lôn mat, "Assalamualaikum," ka lheueh lôn kheun, lôn ka beureh. Tinggai lôn kheun, "Assalamualaikum," sigoe teuk sagai. Maksud teungoh mangat-mangat lôn peugah haba neubeudôh ureuëng droeneuh neujak woe. Awai neuwoe ureuëng droeneuh malam nyoe mi kan, awai kuwoe ku. Ya. Hai lôn watée lôn woe teuk panitia, hai lagée biasa, keu ka geutu'oh keudroe geuh. Solar, bensin ka ék keu kampông, cit ureuëng jak bak moto, ku tapeugah teuma. Ya. Mi, ho neuh nan deungoe mantong. Hai, buet peugét dakwah jumpa meutuwah kon buet mangat batée neuh. Buet peugét dakwah peureuseh lagée geutanyoe peukawen aneuëk dara teuh. Tameukhanduri jumpa meutuwah tapeukawen aneuëk dara, nyoe lôn neuk peugah. Singoh tameukhanduri nyoe kon malam nyoe taduek pakat. Na po rumoh 2 buleuen, 3 buleuen nyang ka leupah geuduek pakat jumpa meutuwah, ubena syara-syara geujak undang geujak peugah. Nyoe lôn boh bahasa teukeudi biôh ngon droeneuh. Teunyata trok bak uroe H, tenda ka lheueh neutarek, uroe pesta ka geumulai jumpa meutuwah. Linto barô, dara barô ka lheueh ék sandeng, teunyata meusidroe jamé syara nyang ka neuundang hana troh. Ulôn neuk tanyong sikrek haba bak droeneuh jumpa meutuwah. Ék mak ék han weueh neuh mi. Weueh. Weueh lah. Meunan cit lé panitia dakwah jumpa meutuwah. Nyang keujeuet malam nyoe mi meutuwah lôn peugah bak droeneuh. Han lôn bi woe droeneuh ilée kon gara-gara lôn. Ilôn hana masalah. Lheueh lôn jak, óh nyan lôn beudôh lôn jak woe. Tapi mat seumangat panitia acara dakwah mi meutuwah geupeugét acara beuleubeh rayeuk singoh ukeue daripada malam nyoe jumpa meutuwah. Nyoe beurhasil acara dakwah malam nyoe jumpa meutuwah kon gara-gara bak lôn peugah haba, kon gara-gara treb bak lôn peugah haba, tapi teugantung éh na neutem peungon acara malam nyoe jumpa meutuwah. Nyan keuh éh nan beurhasil acara dakwah malam nyoe. Jumpa, hana rayeuk peungorbanan droeneuh malam nyoe neujak bak dakwah. Neuduek ateueh kursi jumpa meutuwah, kursi ka lheueh gob peuduek. Neujak woe droeneuh saat teuk abéh dakwah panitia gohlom geuwoe. Neujak éh droeneuh jumpa meutuwah neuwoe u rumoh neuh saat teuk, tapi panitia dakwah mantong geulheueh peue atra nyang ka geupeugét. Makanya lôn peugah mi meutuwah, buet peugét acara dakwah nyoe mi meutuwah kon buet mangat, hék buet peugét acara dakwah jumpa meutuwah. Uroe nyoe padum-padum droe ureuëng nyoe jumpa meutuwah, persatuan ureuëng nyoe mi ka beurhasil geupeugét acara dakwah. Nyoe malam nyoe lôn peugah bak droeneuh, dukungan mi meutuwah kon hanya seukeudar neujak tem rhah, neujak rhah pingan dan sebagainya. Akan tetapi, neupeungon acara sampai selesai, nyoe merupakan dukungan yang sangat luar biasa. Kemudian, bék tuwoe eunteuk penghormatan yang cukup raya panyang kepada pemuda dan pemudi Gampông Putra, Geulumpang Sulu Barat yang tercinta, di mana mi lé pemuda dan pemudi Gampông Geulumpang Sulu Barat nyoe mi mulai bunoe uroe ka neutem meusaboh até deungon panitia dakwah mi bak neupersiapkan mimbar. Nyoe mamandum neulakukan lé ureuëng nyoe mi demi untuk terciptanya acara dakwah Islamiyah. Di sinoe mi membuktikan bahwa aneuk muda Gampông Geulumpang Sulu Barat nyoe mi kon bak meu'en bola mantong meusaboh, kon bak meu'en judi mantong meusapat, kon bak piep bakong mantong meusaho, tapi trok bak peudong agama Allah mantong na rasa persatuan dan kesatuan. Padahai watée takalon bak akhé-akhé jameun nyang serba hana meuoh saoh nyoe, untuk tapeusaboh até ureuëng dalam saboh-saboh gampông beusapeue kheun beusapeue pakat, nyoe bukanlah hal yang begitu mudah. Karena ureuëng nyang udeb dalam saboh-saboh gampông meumacam-macam curak, meumacam-macam bagoe. Peue teuma teungku peunteng dalam saboh-saboh gampông beuna rasa persatuan dan kesatuan? Ulak peunteng. Bila mana dalam saboh-saboh gampông mantong na rasa persatuan dan kesatuan, bila mana lé geutanyoe taneuk musyawarah saboh-saboh peukara, taneuk peukab saboh-saboh buet beureuséh lagée buet geutanyoe malam nyoe, yakinkanlah, insya Allah buet nyan pasti akan selesai. Tapi bila mana dalam saboh-saboh gampông hana lé rasa persatuan dan kesatuan, bila mana lé geutanyoe taneuk peugét saboh-saboh buet, taneuk musyawarah saboh-saboh peukara, hana peue meulumpoe buet nyan akan seuleusoe. Cit kana ureuëng nyang peukasoe, cit kana ureuëng nyang peureuloh. Oleh karena nyan, peunteng that-that dalam saboh-saboh gampông beuna rasa persatuan dan kesatuan. Teuma kiban cara teungku dalam saboh-saboh gampông beuna rasa persatuan dan kesatuan? Islam mengajarkan, bila mana lé geutanyoe ingin dalam saboh-saboh gampông beuna rasa persatuan dan kesatuan, beuna dalam gampông nyan majelis taklim. Peugét majelis taklim. Hana tapeugét di meulasah, peugét di seumeujid. Hana tapeugét di seumeujid, peugét di balée-balée pengajian nyang na dalam gampông-gampông. Peubuet teuma teungku bak majelis taklim nyan piep batée, meu'en bakong? Kon. Abi Buzid mita teungku bloe kitab beuet bak teungku. Karena meunyoe saboh-saboh gampông ureuëng ka na beuet, nyoe até ureuëng nyan ka leumoh. Cara seumiké pih ka meusaboh, tujuan udeb pih ka meusaho. Oleh karena nyan, peunteng that-that dalam saboh-saboh gampông ureuëng beuna beuet mamandum. Hana neuk miet mi daerah droeneuh inoe. Ho kai dueng. Hana neuba, eh? Hana pat meuteumanyong pih nyoe. Bak ureuëng rayeuk hana jiteumanyong sulet. Meunyoe bak aneuk miet, bak ayah aneuk miet, bak mak aneuk miet hana jiteumanyong. Na beuet peue hana tanyong. Ramé-ramé geukheun na, geujak hana. Meunyoe tateumanyong bak aneuk miet jih, hana sulet jih aneuk miet. Ha, peue nyang na peugah. Hadirin mi ngon ayah nyang ulôn tuan muliakan. Undangan lôn tuan malam nyoe mi oleh panitia dalam rangka memperingati Hari Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam hal nyoe mi, nyang harus tateupeue lé geutanyoe, Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeulahé Rasulullah keunoe u bumoe mi. Buet inti daripada Rasulullah adalah liutammima makarimal akhlak, yaitu untuk menyempurnakan akhlak manusia. Awai dilée sigohlom lahé Rasulullah manusia ulok-ulok. Lahé Rasulullah gadôh ulok-ulok nyang na bak manusia nyan. Awai dilée manusia kureueng aja. Lahé Rasulullah gadôh kureueng aja nyan, sehingga manusia berakhlak dengan akhlak mulia dan berbudi pekerti budi pekerti yang mulia. Akan tetapi, seiring dengan perkembangan zaman, manusia uroe nyoe mi meutuwah, abu meutuwah, bacut, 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 bacut. Akhlak dan moral manusia ka mulai anco dan ka mulai reuloh uroe nyoe, direuloh oleh perkembangan zaman yang serba modern dan fitnah yang luar biasa. Mungkin malam nyoe mi meutuwah, abu meutuwah, keuhadiran lôn tuan di teungoh-teungoh ureuëng droeneuh kon iéleumé nyang lôn sampaikan, karena lôn teupeue dan lôn sadari tidak jauh daripada pandangan geutanyoe cupo meutuwah ukeue merupakan kubon syurga yang cukup rayeuk, merupakan pesantren yang cukup ramé cupo meutuwah. Dan di likot geutanyoe nyoe mi meutuwah, walaupun balée sangat sederhana, itu merupakan kubon syurga yang hana pre-pre mungkin gurée-gurée geutanyoe yang alim-alim mi meutuwah hadir u teumpat geutanyoe selalu dengan curahan ilmu. Akan tetapi, dalam kesempatan nyoe mi meutuwah, abu meutuwah, lôn tuan kon iéleumé nyang lôn sampaikan, akan tetapi hanya sekedar bahasa perbandingan kiban kehidupan geutanyoe uroe nyoe dan kiban kehidupan indatu-indatu geutanyoe jameun. Kiban ma uroe nyoe, yah uroe nyoe, bak geupapah dan bak geujaga dan bak geudidik generasi-generasi mereka tersebut, dan kiban indatu-indatu geutanyoe jameun bak geujaga, bak geupapah, bak geudidik generasi-generasi mereka tersebut. Apakah kehidupan geutanyoe uroe nyoe, akhlak generasi geutanyoe uroe nyoe leubeh lagak ketimbang akhlak generasi yang pernah geukeubah lé indatu-indatu geutanyoe jameun, ataupun sebalik daripada yang tasampaikan saat nyoe? Lôn awali dengan sikrek hadis yang pernah diucapkan oleh Rasulullah di depan para sahabat menyangkut dengan kondisi Islam di akhir zaman. Lôn ulang lom sigoe teuk. Rasulullah pernah neupeugah tentang kondisi Islam di akhir zaman. Neupeugah lé Nabi, "Yusyiku umamun an tada'a alaikum kama tada'al akalatu ila qas'atiha." Neupeugah lé Nabi, "Yusyiku," tawa that-that ka masa di ateueh umat lôn, di ateueh ureuëng Islam, neupeugah lé Nabi, di mana ureuëng Islam masa nyan akan diserbu berbagai macam penjuru, akan diserang cupo meutuwah berbagai macam daerah. Peureuséh neupeugah lé Nabi lagée saboh makanan di atas meja hidangan, di mana meuribée boh jaroe, meuribée boh mata, dicaluek, dilhuek, dipajoh makanan nyang na di dalam hidangan tersebut. Kiban meuseu kondisi makanan bila mana meuribée boh jaroe keunan dilhuek, meuribée boh jaroe keunan dipajoh cupo meutuwah. Kiban kondisi makanan nyoe mungken geutanyoe hana taboh pikiran keunan, akan tetapi para sahabat neuboh pikiran cupo meutuwah, karena makanan yang diserang, yang dipajoh neuibaratkan lagée kondisi Islam di akhir zaman. Sehingga para sahabat neutanyong, "Wahai Rasulullah, apakah umat Islam bak akhé zaman singoh sedikit, wahai Rasul?" Neujaweueb oleh Rasul, "Tidak. Bahkan umat Islam singoh bak akhé zaman leubeh le ketimbang geutanyoe uroe nyoe. Sehingga ho nyang tajak, pat nyang taduek, di mana pun geutanyoe beurada, umat Islam selalu ada. Hana secara mayoritas, na secara minoritas. Akan tetapi umat Islam bak akhé zaman neupeugah lé Nabi, peureuséh lagée kuboh bak binéh laôt." Meunyoe peureulée kuboh bak binéh laôt beugadôh, hana payah tacok ember, hana payah tacok drom takuet mat gadôh, seb deungon angén, seb deungon ombak laôt, kuboh nyang na bak binéh laôt akan geudôh gadôh keudroe. Meunan tamsilan umat Islam bak akhé zaman. Umat Islam banyak, akan tetapi umat Islam tidak bersatu. Umat Islam bercerai-berai, neupeugah lé Nabi. Umat Islam Islam mudah diadu domba, sehingga generasi-generasi Islam dalam pergaulannya, identitas Islam uroe nyoe ka mulai minder, leubeh condrong até kepada pergaulan dan budaya kafé. Sehingga ureuëng Islam masa nyan hana saboh kheun lé. Ureuëng Islam ka le that pandangan, sehingga ureuëng Islam gadôh persatuan. Gadôh persatuan bak ureuëng Islam nyoe akan mengakibatkan hilang kekuatan. Gadôh kekuatan bak umat Islam. Mi meutuwah, abu meutuwah, abang meutuwah, lôn peugah malam nyoe bak droeneuh biôh, nyoe kheueh nyang dicita-citakan lé kafé-kafé laknatillah. "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Kafé Yahudi dan kafé Nasrani kon han item meungon ngon geutanyoe ureuëng Islam, item, tapi hana peue diharap. Kafé nyan abu meutuwah, abang meutuwah, mi meutuwah, lôn peugah bak droeneuh biôh. Kon han item bantu geutanyoe ureuëng Islam, item, tapi na meunalah nyang diharap. Peue atra meunalah nyang diharap lé kafé nyan? Beutatem keubah agama droe teuh dan beutatem ikot agama awaknyan. Mi meutuwah, abu meutuwah, para jamaah sekalian. Mi, lôn peugah biôh bak droe. Watée disaát umat Islam hana lé meusaboh, umat Islam leubeh condrong até untuk mengikut budaya-budaya kafé. Nyoe watée disaát nyan mi meutuwah para jamaah sekalian lôn peugah bak droe, salah-salah umat Islam nyang mayoritas akan dipeubabu oleh umat-umat nyang minoritas. Sehingga geutanyoe keureuja bak kafé, ekonomi imat lé kafé, budaya pergaulan uroe nyoe ka taikot ata kafé, dan salah-salah peraturan sekalipun bahkan akan dimainkan oleh kafé-kafé laknatillah nyang jeuet keu korban masa nyan, itulah umat Islam. Mi, abu, para jamaah sekalian. Lôn neuk peugah bak droeneuh biôh mi, kondisi Islam uroe nyoe kon dalam keadaan aman. Islam uroe nyoe mi meutuwah, abu meutuwah dalam keadaan kritis. Islam uroe nyoe mi meutuwah teungoh diprang. Peue atra nyang neupeugah lé Rasulullah mi meutuwah uroe nyoe puncak. Bahaya-bahaya Islam jameun cupa meutuwah. Hantom pernah terang-terangan lagée awai-awai tadeungoe baroesa siat. Hei ureuëng umat Islam untuk jak seumayang atau bahasa geutanyoe azan. Jameun hana cupa meutuwah nyang peugah hanjeuet rayeuk, su azan hanjeuet rayeuk-rayeuk that su. Tapi geutanyoe ka lheueh talewati fase-fase nyang lagée nyan. Bahaya-bahaya Islam jameun. Beuhe-beuhe cupa meutuwah ureuëng jameun. Hantom pernah tadeungoe na ureuëng nyang beuhe, nyang peusamakan suara azan deungon suara asée. Tapi uroe nyoe fase nyan ka talewati lé geutanyoe. Cupa mi lôn peugah biôh bak droe. Ata nyang ka lôn sampaikan nyan salah satu kejadian-kejadian nyang fatal cupa meutuwah. Nyoe bahaya luar biasa. Bék meubayang lé geutanyoe hai mi meutuwah, ipeutreun beko mi jak lheueh meuseujid, nyan geutanyoe barô bahaya. Tidak. Tapi gila-gila cupa meutuwah kesucian Islam, nyoe merupakan perbuatan yang sangat berbahaya bagi Islam. Abu, makanya lôn peugah, Islam uroe nyoe teungoh diprang. Dan nyang leubeh berbahaya, Islam uroe nyoe kon teungoh diprang deungon budé, akan tetapi Islam uroe nyoe teungoh diprang deungon ideologis. Mi, Abu, soe prang geutanyoe Islam? Wahabi cuba meutuwah besar-besaran iprang Islam. Syiah, Kristen radikal, pemahaman sekuler, dan komunis cuba meutuwah, uroe nyoe teungoh diprang Islam secara besar-besaran. Ka teukeudi mi, bèk lé, mi, na neuteupeue peue atra ideologis? Ideologi nyan peumahaman, sama dengan meunyoe komunis iprang geutanyoe uroe nyoe deungon ideologis, deungon peumahaman, sama dengan peumahaman komunis ipeutamong dalam ulèe generasi-generasi Islam, sehingga peumahaman Islam iteubiet bak ulèe generasi Islam, dan udép generasi Islam uroe nyoe cuba meutuwah, walaupun jih dalam Islam, tapi peumahaman jih adalah peumahaman komunis. Makanya Abu malam nyoe lôn peugah, hanjeuet keu saboh hireuen teuh, bila mana na piak ureueng Aceh nyang geupeulahé lé mai lam pruet Islam, tapi buet watèe uroe adalah dipeupakè para alim ulama, disiep para alim ulama cuba meutuwah. Hanjeuet keu hireuen teuh, bèk tajak peugah nyan kon biek Aceh. Biek Aceh jih Islam, tapi peumahaman cuba meutuwah adalah peumahaman komunis. Nyoe ureueng mi óh watèe lôn peugah teuntang kiban uroe nyoe seurang Islam cuba meutuwah, nyoe hana susah keu ureueng. Sabab ureueng barô susah uroe nyoe tapeugah, eumpeuen pruet uroe nyoe cuba, nyan susah keu. Nyan, meuseu ci kita peugah thôn 2023, Pak Geuchik, péng BLT hana lé geubagi. Nyan susah bak geuduek kon lé. Nyan, eumpeuen pruet. Mi, Abu, nyoe malam nyoe lôn peugah bak droe beu. Meunyoe lagèe nyoe ka kondisi cuba meutuwah, musoh-musoh Islam ka brat that dikuasai generasi Islam. Malam nyoe mi meutuwah lewat ceurobong mic nyoe lôn mupakat meunyoe neutem. Sigohlom maté geutanyoe, meunyoe peureulèe mi meutuwah singoh maté droeneuh, lusa raya aneuk bèk jeuet keu bijèh PKI beuh. Meunyoe peureulèe Abu meutuwah singoh maté droeneuh, lusa raya aneuk bèk ibalek iman beuh. Wajéb uroe nyoe bak geutanyoe mai, wajéb uroe nyoe bak geutanyoe yah. Sigohlom maté geutanyoe, peusahèh peukara itikeuet aneuk, peujroh peukara agama aneuk. Jadikan muda-mudi Aceh uroe nyoe beujeuet keu benteng bagi agama Islam Ahli Sunnah wal Jamaah. Bèk jeuet muda-mudi nyan peureuté nyang reuloh syariat Rasulullah. Hék that mi meutuwah bak tapeulahé jih, hék that Abu meutuwah bak tapeurayeuk generasi-generasi nyan. Nyoe óh watèe lôn peugah lagèe nyoe, ladôm na ureueng nyang peugah, "Peue atra geupeugah ilèe Teungku Bukhari nyan?" Ék mungken singoh maté geutanyoe lusa raya aneuk meubalek iman cuba. Meunyoe ngon eumpeuen pruet bèk neupeugah han mungken beuh. Bèk neupeugah han mungken. Hai. Nyoe lôn peugah ata 2 thôn nyang ka leupah. Di Matang Geulumpang Dua cuba. Nyoe bukti. Hana jiôh ngon lôn tuan. Salah sidroe warga Aceh, Matang Geulumpang Dua nyang ka lheueh. Baroekon hai mi meutuwah, watèe jak u meulasah malam puasa Quran bak jaroe. Tapi tadeungoe beurita cuba meutuwah, uroe nyoe jih i luwa di Jakarta cuba meutuwah, Injil bak jaroe. Dan nyang leubeh sakét, kon seukeudar jih itamong Kristen, aneuk ureueng Aceh, bahkan jih uroe nyoe jeuet keu peundeta. Sithon nyang ka leupah, na lôn teumé saboh video watée di saát jih di Kalimantan. Ipeugah masa nyan, ineuk woe u Aceh, ineuk jak dakwah, dipeugah teuntang keubeunaran Yesus Kristus bak umat Islam nyang na di Aceh. Nyoe watée lagée nyoe, peue atra nyang peureunah neupeugah lé Allah maghfirlahu Abu Tumin blan blaih deh, uroe nyoe Abu Meutuah ka trok. Ka trok mi. Hai. Nan deungoe mantong. Abu Tumin watée nyan mi meutuwah, jeuet neukalon bak YouTube-YouTube nyoe bukon ata ulôn tuan peugah. Dalam muzakarah ulama, Abu Tumin peureunah neumat miek. Neupeugah hai mi meutuwah bak miek masa nyan lé Allah maghfirlahu Abu Tumin. Peue atra neupeugah? Nyoe beuhati-hati neupeugah lé Abu. Peue atra? Uroe nyoe di Aceh ka lahé keulompok-keulompok nyang tidak bertanggung jawab. Mereka ingin memisahkan gata-gata nyoe deungon kamoe-kamoe ulama, meunan neupeugah. Watée nyan neusambong lé Abu, meunyoe memang nyan ka teujadi, nyan beutateupeue racon bagi gata. Singoh nyang poh ulama Aceh nyoe kon gob, akan teutapi ureuëng Aceh seundiri. Bék lé lagée nyoe kupeugah na teurasa akai lé. Mi, Abu, memang hana aneuëk ureuëng Aceh uroe nyoe nyang imat parang ijak u dayah jak poh ulama, memang hana. Tapi cacian-cacian kebencian yang ditebarkan lé aneuëk-aneuëk ureuëng Aceh walaupun lewat media, itu merupakan salah satu bukti apa yang dikatakan oleh ulama kita, Allah maghfirlahu, terbenar adanya. Hai, bahkan nyang ka likot cit na ureuëng pungo-pungo droe jak u dayah. Ya. Mi, nyang keujeuet ngon eumpeuen pruet bék neupeugah han mungken, mungken. Nyang keujeuet bék kuak deungoe bak haba ureuëng droe, peue atra ka geupeugah Teungku Bukhari AR nyan. Ék mungken singoh maté geutanyoe, lusa raya singoh aneuëk akan jibalek iman, bék neupeugah han mungken ngon eumpeuen pruet. Ka neupatéh, han? Kupeugah contoh, bukon bukti saboh teuk. Haji Uma padum thon nyang ka leupah. Kan na neudeungoe geupuwoe aneuëk ureuëng Aceh nyang na di Malaysia. Dudoe geupeutamong Islam lom aneuëk ureuëng Aceh nyan bak Abia Rohul Mudi Jeunieb. Watée tainterogasi pakon jih di Malaysia iboh agama Islam itamong agama kafé, jawabannya simpel, peue atra? Gara-gara eumpeuen pruet. Nyang keujeuet ata nyang lôn peugah nyoe mi bék lé awai that neupeukon dan bék neupeubeuah. Ka seb éh nan mi lôn peugah bukti, lôn peugah lom. Ka seb. Oh, meuseu neuyue peugah saboh teuk, lôn peugah. Neu ureuëng gara-gara eumpeuen pruet mubah Tuhan. Contoh, contoh. Trok keuchik gampông Geuleumpang nyoe jeumpo meutuwah, geumat miek i meulasah, singoh beungoh geutanyoe teubiet mandum tajak teumutong u meulasah. Beutôi, nyoe beutôi. Dan kon kampanye tapeugah nyoe, beutôi. Ban saboh keucamatan jiteupeue bahwa gampông geutanyoe singoh top warna mirah. Beutôi, beutôi. Warna mirah mandum singoh. Poh 3 malam jeumpo meutuwah trok awak bajée kuneng. Beutôi. Jak tok-tok rumoh. Trok awak bajée kuneng, jak tok-tok rumoh. Ibagi jeumpo meutuwah péng, ha? 100, 100, 100, 100, 100, 100. Na nyang saboh KK limong, 500, 500, 500, 500. Poh 3 seupôt jeumpo meutuwah i meulasah geubuka tông pemilu jeumpo. Bak takira mirah iteubiet gampông nyan. Óh watée ka abéh jibuka jeumpo meutuwah, watée peugét peungumuman mi meutuwah, kuneng mandum. Nyang peujeuet cupa? Gara-gara eumpeuen pruet. Ôn 100 ribèe. Nyang ka jeuet ata lôn peugah meunoe bèk neupeugah hana mungken. Mi, meunyoe ka neupatéh ata lôn peugah, lôn peugah ukeue bacut teuk. Nyang ka jeuet lôn ulang. Meunyoe peureulèe mi meutuwah, singoh maté droeneuh lusa raya aneuk bèk dibalek iman cupa meutuwah, wajéb bak geutanyoe ma peusahéh peukara itikeuet aneuk, peujroh peukara agama aneuk. Bèk jeuet muda-mudi nyan cupa meutuwah nyang peureuté gila-gila syariat Rasulullah. Beujeuet muda-mudi nyang na bak geutanyoe cupa meutuwah peureuté nyang dong saf ikeue cupa meutuwah bak peutheun agama. Lôn lakèe meu'ah, Abu. Lôn óh watèe lôn peugah lagèe nyan kadang-kadang ragu lôn cit. Ragu lôn. Meunyoe nyan uroe nyoe taboh harapan bak generasi, meunyoe generasi tapeulheueh lam lagèe nyan, uroe nyoe mi meutuwah lôn ragu lôn, lôn peugah. Kiban ragu Teungku? Hai boh kiban han ragu. Óh watèe tajak dalam gampông-gampông uroe nyoe cupa meutuwah, óh watèe ta-eu muda-mudi uroe pat gadôh ih. Malam peubuet ih. Ladôm bèk lé tajak peugah cupa meutuwah jak tuntut ileumèe agama. Ladôm meu'ah cakap cupa. Itikeuet 50 cupa meutuwah tayue han jeuet dihafai. Bèk lé tapeugah laén, Quran cupa ladôm bak mai phon kon han jibaca. Han neupatéh jeuet neutré sigoe malam nyoe, nyoe peue kon ata lôn tuan peugah. Meunyoe kon neukoh punyok ku bah tinggai hinoe singoh kuacok. Ladôm lam gampông mi meutuwah meu'ah cakap lôn peugah bak droeneuh. Ureueng tuha ladôm cuco-cuco geuh kana. Watèe tayue baca Fatihah geumamoe. Geumamoe Fatihah ka geubaca. Nyang meusti tatanyong lé geutanyoe, "Bang, ilôn watèe ku droeneuh ka ragu ku, Islam peue kon di droeneuh?" Geujaweueb, "Hai, ilôn lhèe goe gantoe bendera ka Islam." Peue katanyong lom? Lhèe goe gantoe bendera, aléh teupo bendera geucok. Tapi óh watèe tayue peukara-peukara nyang meunyangkot deungon Islam, bèk lé tapeugah tayue peupah tauhid, bèk lé tayue peugah tayue peupah seumayang. Al-Quran sendiri yang menjadi imam daripada ureueng Islam. Na ureueng Aceh uroe nyoe cupa nyang watèe tayue baca Quran ladôm bak ma geukon han jeuet geubaca. Han neupatéh jeuet neutré sigoe malam nyoe, nyoe peue kon ata lôn tuan peugah. Dan ureueng geutanyoe uroe nyoe seukeudar han jeuet baca Quran, han jeuet keu saboh malèe lé. Pakon? Karena manusia uroe nyoe mi ka hana geumalèe lé nyang seupatot nyan payah tamalèe, ka geumalèe nyang seuwajar nyan payah tamalèe. Cupa. Na neuteupeue peue trang ka kupeugah bak nyoe? Ulang lom sigoe teuk, nyoe peunteng. Manusia uroe nyoe ka hana dimalèe lé ata nyang seupatot payah tamalèe, ka geumalèe ata nyang seuwajarnya hana payah tamalèe. Meuseu cuntoh meunoe biu lôn peugah. Aci keuneuk simak cuntoh nyoe, meunyoe hana paih teuk lôn peugah cuntoh laén. Sidroe ureueng tuha dalam gampông geuduek bak keudè kupi, geubaca koran. Koran mantong watèe geumat meubalek, ulèe Jokowi u yup. Meuseu nyan, nyan meuseu tapeugah, meuseu, meuseu. Hai droe teuh nyan tapeugah. Ini Bapak Budi hana jeuet geuh. Ini Nenek Budi pih tan geutu'oh. Kira-kira meunyoe bak gampông droeneuh, ureueng nyang hana jeuet mubaca, soe ikheun? Ureueng tuha, bangai, buta huruf. Peue jeuet buta huruf? Gara-gara tidak bisa membaca. Saboh. Malèe geumeunyoe teupeu lé gob han jeuet geubaca? Malèe. Saboh teuk meunan. Sidroe ureueng tuha lam gampông geuduek bak jamoe jaga, an en ôn hana jeuet geuh. Ban ben bon pih tan jeuet geuh. Abu Tausi leubeh lom tan jeuet geuh, peugah geusie hana gak paih lé. Na uroe nyoe lam gampông gara-gara sidroe ureueng han jeuet geubaca Quran, ikheun lé ureueng gampông jipom tuha, hai, ureueng tuha bangai buta huruf, meu-Quran hana geutu'oh baca. Nah, ha, Hana, nyan bèk tapeugah. Dan hana malèe geuh pih. Keu bukti hana malèe padum na le lam gampông-gampông. Malam Jumaat, malam Senin, kadang-kadang i meulasah geupeupaih ayat seumayang. Kadang-kadang cupa meutuwah watèe tatamong dalam gampông. Uroe Jumaat, malam Jumaat, kadang-kadang geupeupaih baca Fatihah. Padum na le ureueng uroe nyoe leubeh geupiléh duek bak jambo jaga, leubeh hawa geuh geuduek bak keudè kupi, gara-gara geujak u meulasah, geujak u balè, geujak peupaih ayat seumayang, geujak peupaih fardhu ain cupa meutuwah. Na malèe? Hana. Tapi meunyoe hana jeuet geumeubaca, malèe geuh dan buta huruf ikheun lé gob. Minder geuh. Hana patéh jinoe. Hai lôn na kureumpok cupa meutuwah, han geupeugah droe geuh han jeuet geubaca cupa, geumakai. Na meurumpok ilôn bak keudè kupi. Keujeuet kupeugah. Sidroe ureueng tuha na aneuk di Malaysia. Na HP saboh, HP Android. Geuduek bak ureueng nyang geutijeuet peugah, geupeugah. Pane na sagam droe ku. Ipeugah iwoe uroe raya baroesa. Nyoe hana iwoe, mama ka beungèh di rumoh. Ditelepon pih hana kubot, di SMS limong boh ka. Mu kubaca ata. Hana kubaca, kupeugah. Hana patéh ka uroe. Geujok HP bak gob geubaca. Lheueh geubaca, bak barô geutanyong, "Ui peugah. Ui peugah," geutanyong. Baik, han geujeuet peugah, hai hana kutu'oh lôn baca, ci ka baca ata pui peugah lé agam droe. Ha, malèe. Pakon manusia ka hana dimalèe lé ata nyang payah tamalèe, ka dimalèe ata nyang seuwajar nyan hana payah tamalèe. Bahaya. Nyoe lôn peugah bacut teuk, ata bahaya lôn peugah, lôn peugah tanyoe. Neu-eu Abu. Sidroe ureueng meubuleuen-buleuen hana geuseumayang mugreb. Bak binéh jalan geuwét-wét. Bajèe hana geusôk. Bak bahô geupeuduek. Meuribèe droe ureueng lam gampông, ieu gobnyan hana seumayang mugreb. Nyang peureulèe keuneuk peugah ka meubuleuen-buleuen na malèe geuh? Hana. Meunyoe malèe, geusöm droe geuh watèe mugreb walaupun hana geuseumayang, nyang droe geuh geusöm walaupun bak weue leumo. Pakon? Gara-gara manusia ka hana malèe lé ata nyang neuyue malèe lé Allah. Bahaya. Terjadi pergeseran nilai akhlak nyang peureulèe lôn peugah. Terjadi pergeseran nilai akhlak bak manusia, nyoe merupakan cupa meutuwah bahaya bagi Islam. Na neudeungoe mantong mi? Noe ka muphom lôn peugah? Kon ka jeuet nyoe bukti lôn peugah contoh? Lôn peugah laén lom, nyang leubeh beubahaya lom. Lôn peugah. Ah, bah lôn peugah. Bahaya manusia bila mana hana dimalèe lé ata nyang payah tamalèe, ka dimalèe ata nyang seuwajar nyan hana payah tamalèe. Contoh, saboh teuk. Sidroe ureueng dalam gampông cupa meutuwah buet jak ék u gob. 100.000 mi meutuwah. Ha. Payah geurôh-rôh gilèe barô meureumpok. Geuduek bak keudè kupi, haba han leupah bak geupeugah. Pakon? Minder geuh gara-gara udeb dalam keumiskinan. Saboh. Contoh saboh teuk. Sidroe ureueng dalam gampông cupa meutuwah ipeugöt rumoh lhèe tingkat ban saboh keucamatan di Cepu. Ipeugöt rumoh lhèe tingkat nyan ngon péng sabu. Ka ipeugah, maka jipeugah. Iduek bak keudè kupi, itreun moto cupa meutuwah ban saboh gampông jiteupeue bahwa moto nyang ibloe nyan, pakaian nyang dingui nyan ata péng sabu-sabu. Dan droe sendiri iteupeue nyang bahwa ureueng gampông iteupeue bahwa jih nyan sabu-sabu. Meuteue. Na malèe? Hana. Raya jih jih peugah haba teupom tuah bak keudè kupi ngon ureuëng nyang péng lawok sumen 50 ribèe sikan uroe. Na malèe? Hana. Sehingga hana peureulèe tham-tham droe lé. Sehingga uroe nyoe bak peubuet hareuem hana peureulèe tham-tham lé. Peudeuh-peudeuh hana masalah. Ya? Bahkan peurumoh jumpa meutuah. Oh, peurumoh awaknyan ka toh. Itanyoe tapakèk sawék jumpa meutuah bak jaroe, ijih idéh baki pakèk. Nyoe, nyan jak bak pesta gob jumpa meutuah meudoh ureuëng awak inong ureuëng kaya. Jak bak pesta gob, i gob ceumalang-ceumalông ipéh alat, ipeugleh ureuëng phon jumpa meutuah icang bawang. Ijih hana, duek keudroe lam rumoh inan protes gob. Protes gob nyan. Nyoe kan, nyoe teuk kan, nyoe tanyoe bungong nyoe peuduek keunoe teuk. Tanyoe kan nyoe inoe na iduek jamé boh timon nyang ka teuhias nyoe keudéh watèe peuduek eunteuk sabab nyoe keunoe iduek jamé macam itu. Apa lé? Bak crak haba jumpa meutuah bak peurintah gob lagèe ibu PKK. Hanjeuet jak keudéh teunasab sabab lakoe awak na teuk. Peurumoh awak na. Sabab na isok gleueng bak aki jumpa meutuah. Gleueng, hana jumpa nyapu. Ikai kupeugah mantong. Jeuet keudroe. Nyoe peue jeuet ka lôn peugah nyoe, ka neuyue peugah, maka jeuet kupeugah. Na malèe mi meutuah nyang peureulèe lôn peugah? Hana. Cuman meukeun neutanyong lom, pakon teuma manusia uroe nyoe hana lé malèe? Meunurot lôn tuan mi, manusia uroe nyoe ka kureueng iman. Pakon teuma manusia uroe nyoe hana lé iman? Mungken gara-gara hana ileumèe. Pakon hana ileumèe? Gara-gara hana beuet. Pakon hana beuet? Karena meunyoe tameucikot keu peukara beuet uroe nyoe bak ureuëng Aceh, le nyang meugamba lam ulèe ureuëng Aceh, meunyoe tajak beuet hana péng, hana gaji, hana masa depan. Tapi meunyoe tajak sikula, na. Nyoe ibu-ibu, apak-apak, duek beuseungam, han meulanggeh malam nyoe tapeugah haba, tapeugah haba ngon droe. Mi, nyoe nyang tapeusalah bukan sekolahnya. Nyang tapeusalah jumpa meutuah bukan guru dan ibunya. Tapi pakon mi meutuah, abu meutuah sampai roh lôn peugah lagèe nyoe? Karena óh watèe takaji uroe nyoe, óh watèe takalon asai masalah, le ureuëng syiek uroe nyoe nyang hana geujadikan keseimbangan dalam mendidik anaknya dunia dan akhirat. Le ma uroe nyoe jumpa meutuah, jeuet puntông beuet aneuk gara-gara aneuk geupeutamong SMP. Na yah uroe nyoe nyang geukoh beuet aneuk gara-gara aneuk geupeutamong SMA. Padahai hana geukalon, aneuk memang nyoe ka SMA, aneuk memang nyoe jumpa meutuah ijih ka abéh SMA. Kadang-kadang mi meutuah bèk lé tajak peugah fardhu ain. Quran kadang-kadang hana jeuet ibaca. Hai, meunyoe kon lagèe lôn peugah mi meutuah, abu meutuah, baroesa na tadeungoe dan na tabaca dalam media. Sikureueng ribèe droe calon-calon mahasiswa di Aceh, watèe dites beuet baca Quran jumpa meutuah, 91 persen yang tidak bisa membaca Quran, hanya 9 persen yang bisa membaca Quran. 6000 droe jumpa meutuah, 9 persen nyang jeuet. 91 persen han jeuet baca Quran. Nyang peureulèe ku nak peugah, peue atra ilèe nyang teungoh geumita lé ureuëng Aceh? Peue atra nyang teungoh geulet dan geuyulet bak aneuk-aneuk ureuëng Aceh uroe nyoe? Mata. Dumnan persen sagai nyang jeuet baca. Mi, adak mata nyan tateupeue keudroe Lagée nyoe ka kondisi generasi Islam. Hai mi, abu, abang, ha neuka. Na neuteu'oh maruah Aceh geukeubah lé indatu jameun? Ureuëng Aceh geujak meurantau Malaysia, ureuëng Aceh geujak u nanggroe-nanggroe nyang laén. Meunyoe jiteupeue geutanyoe ureuëng Aceh jameun, imum yuda, peujeuet teungku Aceh ka trok. Na teu'oh pakiban maruah Aceh? Mi, aneuëk agam geutanyoe jak u Jakarta, jiteupeue lé awak Jakarta ureuëng Aceh ka trok, meuseu geujak bak musala, nyan iyudong imum lé gob, peujeuet agam Aceh ka trok. Mi, nyoe ata nyang kupeugah nyoe meunyoe neupeubeuah mi meutuwah, neupreh beuh. Neupreh. Islam singoh nyang na dalam dayah beuh, i luwa dayah nyoe hana Islam. Neupreh singoh. Mi, abu, ata nyang lôn sampaikan saat nyoe meunyoe neupeubeuah, nyoe neupreh na masa singoh di Aceh. Meucikat agama nyoe lam dayah, i luwa dayah singoh di Aceh hana lé agama. Saban lagée nyang ka-ka di Aceh, tôb aurat bak teungku sagai. Meunyoe teungku geusok luweue paneuk bacut nyan kheun. Meunyoe bak kon teungku, adak luka lari sok hana peue-peue. Sang-sang syariat nyan keu teungku mantong. Nyoe barô trok tingkat nyan, tapi neupreh. Meunyoe geutanyoe generasi tapeulheueh, generasi uroe nyoe tapeubeuah ata nyang lôn sampaikan saat nyoe, nyoe neupreh. Meucikot peukara agama, nyoe lam dayah, i luwa dayah, nyoe bék lé meucikot ata nyoe. Nyoe keuh nyoe singoh ka toe laju-laju deungon peumahaman sekuler. Lôn lakée meu'ah mi, sabab kon iéleumé nyang lôn sampaikan. Tapi ata nyoe payah neudeungoe. Dan meunyoe nyoe hana neudeungoe cupa meutuwah, han mustahil. Uroe nyoe dalam dayah ureuëng 1000 droe, han mustahil 5 tahun kemudian singoh akan tinggai 500. Pakon? Karena ureuëng Aceh ka meutuka cok cupa meutuwah, ka meutuka lét. Lôn ulang lam sigoe teuk. Na beungéh nyoe nyoe kupeugah. Sabab meunyoe tameucikot keu peukara beuet uroe nyoe bak ureuëng Aceh, le meubayang. Meunyoe tajak beuet hana péng, hana gaji, hana masa depan. Teungku hana buet, teungku hana geutanyoe mita péng. Nyang kan ka lheueh neu-eu keudroe nami teungku-teungku lam gampông tu, pane na roh saho. Watée geuduek i meulasah meucupo meunoe. Saho taroh. Péng hana geutanyoe mita. Ladôm keupiah teungku cupa meutuwah lam gampông keupiah itam lagée ulôn tuan. Ladôm ka kuneng lagée boh tutui. Hana ngon gantoe. Nyo, meusé tacok keupiah teungku taba u keudè keuruku. Ilakée bloe lewat toko meuh. Nyo, mi. Hana péng. Mi, ho neuh nan deungoe mantong. Nyoe lôn peusan dan lôn wasiet bak droeneuh beu. Pakon? Kadang-kadang teungku laén hana geupeugah lagée lôn tuan peugah. Lôn sayang lôn keu droeneuh jipo. Maka jih lôn peugah beu. Deungoe. Soe tuoh mi meutuwah, droeneuh na aneuk dara ni rumoh. Aneuk. Kadang-kadang nibak saboh ka na dua ka jeuet neupeukawen. Tateukeudi troh linto barô mi meutuwah, jak lakée aneuk dara droe. Nyoe lôn pingat beusét, bék na bibi. Nyoe, tateukeudi troh linto barô, teungku meuseu, jak lakée aneuk dara droe, nyan bék na bibi. Bék. Teungku laén hana geupeugah lagée lôn peugah. Ilôn meunoe, lôn peugah nyoe bék teulah singoh. Kok sayang cupa meutuwah aneuk dara geutanyoe, ukée pah glé. Ya, mie meukawen ngon teungku meu'ah cakap mi lôn peugah. Nyan tiep uroe payah mita ie batre boh bak ukée. Mabèk kuneng jak u blang. Nya. Nya mi. Bèk nak jok keu teungku. Singoh teulah nyoe. Hai. Droeneuh 20 thon ka neupeurara aneuk dara neuh sajan. Bèk lé takheun itheun deuk eungkôt masen han teupajoh. Tapi trok bak teungku gohlom na saboh aneuk miet kloi gara-gara pajoh masen. Nyoe bèk na jok-jok. Meunyoe teungku laén geupeugah geupeusa, ilôn hana geupeusa. Hana lôn bi. Nyoe mak teunang nyoe. Beutôi man teungku tabi, meunan neutanyoe, neujok cupa meutuwah aneuk dara neuh. Ka aneuk muda nyang gron-gron mantong hideh gampông. Nyang hana jak taho jeuet tauroe. Itôk bajèe-bajèe gleh keudroe, hana jak u blang pih. Imè-imè chip keudroe bak keudè kupi. Nyoe. Nyoe mi. Ah, watèe malam jak mita boh-boh sireutoh. Boh sireutoh jak mita nyan. Keu bondret, keu bondret. Ipeumabök ngon. Nyang keu awaknyan neujok. Nyang keu awaknyan jeuet mi neujok. Nyoe. Hai. 3 buleuen ijak meuranto Malaysia cupa meutuwah, saboh jié kirém péng keu ma ngon ayah ikeunoe gampông. Keu awaknyan neujok, kôb jai péng nyan. Nyoe, meunyoe keu awaknyan neupeukawen aneuk cupa meutuwah, oh, watèe woe seupôt bak rumoh droeneuh meulintèe neuh, ubé-bé raya ipo ban moto. Hah? Kon jai moto BE nyan, keupeue di nyan? Ubé-bé raya ipo ban moto. Iwoe seupôt nyang keudua, bucut teuk. Iwoe seupôt nyang keulhèe ka ngon RBT, iwoe ipeugah moto irah bak Semir. Iwoe seupôt nyang keulimong ka lam seureukab ipak bak Kapolres. Ya. Rupanya jih awai cupok. Usah, usah. Keu awak agen nyan, nyang keu awaknyan mi neujok. Nyoe, hai. Droeneuh watèe kupeugah keu gura-gura, meunyoe keu awaknyan neupeukawen aneuk neucupa meutuwah, rumoh-rumoh tanyoe item bantu peugöt. Peue keu droeneuh? Meunyoe tapeukawén aneuk teuh keu teungku, nyan hana peue na harab. Seng-seng tuha lakèe keu gobnyan. Peugöt WC biôh teuk hana tutôp. Nya. Keu awaknyan mi neujok. Ilôn na doa keu meunyoe keu awaknyan cupa, keu teungku bèk. Teulah neusingoh. Jinoe ikeu lôn neupeugah han teulah. Hai ladôm peujeuet mi kupeugah meunan. Nyoe watèe kupeugah teuntang keu gura-gura. Ha. Sabab ma lawét nyoe, yah lawét nyoe cupa meutuwah. Ah watèe trok meusicalon-calon lantô barô jak kalon aneuk gobnyan ijak u rumoh. Ladôm kon geutanyong, nyan nikah dara ka geumeuturi ngon agam nyan. Na ijak beuet iji. Itanyong ka pat ikeureuja. Ngon peue ijak bunoe. Ladôm ma sinetron. Nyan pajan geuthèe lagèe Lesti, Lesti. Keumong jumoh-jumoh ipoh lagam keunan cupa meutuwah, ha, cok teuk lieh, cok teuk lieh. Ikèe peugah mantong. Ha? Ya. Gobnyan donya, donya, galak that donya gobnyan. Peue na geujak pike, nyoe peue calon linto barô, nyoe, peue kheun nyang peugoe tuboh aneuk, peue nyang peusôk luweue panyang aneuk, peue aneuk geuh, peue nyang peusôk teulukôm aneuk geuh, kon. Le that kuteumé kèe ma-ma model meunan. Hanjeuet tapeusalah aneuk lawét nyoe. Neu? Ah, nyang ka cocok. Han geuteujeuet wasiet bak aneuk geuneuk kajak barangkaho beuh. Tanyoe memang kon keuluwarga ureueng malém neuk meutuwah, tapi bak kah neuk dara kuharab teungku beuna i rumoh nyoe beuh. Hana peue tapajoh, pajoh keu masen. Nyoe bèk ka ni gobnyan. Oh, donya rayeuk that. He, boleh saja, boleh saja kau cintai dunia, tapi ingat, suatu saat kau kan meninggalkannya. Sekarang atau lusa, tua ataupun muda, yang pasti kau akan mati juga. rumoh. Eh, neudeungoe mantong. Mi, nyoe lôn peugah haba peunteng beuh ngon droeneuh. Geutanyoe uroe nyoe hai mi meutuwah bék lé dok deungon harta, bék lé dok deungon kaya seumata-mata meunyoe hana neutem tuntot iéleumé dalam dada. Karena harta dan keukayaan nyan beuyakin neuthat-that. Óh watée maté na harta nyan hana neuculok lam uruek. Oh, meuseu hana patéh lagée lôn peugah. Tateukeudi saboh cuntoh. Lam gampông geutanyoe mi na sidroe ureuëng kaya geuh, ijo kaya geuh, kon kuneng, hana keunong bak komprok. Tajak u blang na blang meuseuntang mata. Taék u glé na lampôh sawét meulimong boh hekta. Tajak u keudè cupo meutuwah, na toko meulhèe boh muka. Maté geuh. Watée maté mi meutuwah icok iseumanoe ipeugah phan, lé peugah phan iculok lam uruek. Nan geuh cupo ureuëng nyang peutamong pintoe keudè lam uruek. Nah, hana. Geutanyoe ma nyang kaya, geutanyoe yah nyang kaya. Óh watée maté geutanyoe kaya nyan ka mamandum tinggai keu aneuëk. Meunyoe aneuëk nyang takeubah cupo meutuwah muphom iéleumé agama. Maté geutanyoe ma, maté geutanyoe yah, iteupeue hôi gurée-gurée. Iteupeue hôi teungku imum, yue baca samadiyah, yue meudoa, yue meuseudeukah keu geutanyoe ma nyang ka maté. Tapi bila mana aneuëk nyang takeubah cupo meutuwah peureute ak beurau geurudu seupôt. Hana peue meulumpoe mi. Hana peue meulumpoe, hai, gohlom abéh nujoh geutanyoe ka lheueh paké ngon a, ka lheueh paké ngon adoe. Gara-gara hana sabé weuek atra. Aneuëk lawét nyoe mi meutuwah meu'ah cakap kupeugah bak droeneuh. Ladôm hana ipreh geutanyoe ma maté. Ikalon geutanyoe ma meuseu ka tuha. Mata tahana göt glah lé. Surat tanoh hana tanoh baca lé. Nyan ladôm aneuëk iwoe bak rumoh geutanyoe cupo meutuwah ipakat, iduek ikeue geutanyoe ladôm ipeugah haba. Aduen ikheun bak adoe, adoe ikheun bak aduen, "Bang, nyoe rumoh nyoe bang kon singoh meunyoe rumoh nyoe rhot keu droeneuh, nyan tulak péng bacut keu lôn." Gohlom maté geutanyoe cupo meutuwah kai meuweuek masalah harta, adak meujeuet geutanyoe ma singoh beuka keumah teuh. Mi, makanya lôn bak dakwah sabe-sabe lôn peugah, meunyoe geutanyoe ma uroe nyoe beungoh tamita raseuki, kadang-kadang seupôt barô tawoe bak gara-gara tapike atra keu aneuëk. Watée maté geutanyoe aneuëk beuna peue dipajoh. Meunyoe geutanyoe yah uroe nyoe beungoh tamita raseuki, kadang-kadang poh 12 malam gohlom tawoe, kadang-kadang seuseumayang meugreb tinggai. Gara-gara bak tapike atra keu aneuëk, watée maté geutanyoe aneuëk beuna pat diduek, bék iduek yue bak lawah jih singoh. Mi meutuwah, abu meutuwah. Neupiôh, neupiôh, neupiôh. Bék neumabéh-abéh harta ngon aneuëk. Karena aneuëk sagai-sagai hai tem abéh ngon geutanyoe ureuëng syik. Sayang aneuëk keu geutanyoe ureuëng syik, beuneuteupeue mi meutuwah han saban lagée geutanyoe ureuëng syik sayang keupada aneuëk. Uroe nyoe mi bék jiôh lôn peugah bak droeneuh, 50 ribée péng talakée mutang bak aneuëk, itijeuet lakée bayeue. Itijeuet. Uroe nyoe mi bék jiôh lôn peugah bak droeneuh, bék jiôh. Tateukeudi droeneuh na aneuëk agam na saboh. Ka jak meuranto cupo meutuwah u Banda Aceh, ka kaya. Beudôh geutanyoe ma cupo meutuwah tasaweue aneuëk agam teuh. Troh keudeh mi meutuwah harôh tapeugah bak aneuëk teuh karena treb sigoe-goe meurumpok alah aneuëk meutuwah beuh. Bunoe beungoh aneuëk meutuwah lheueh mak seumayang suboh. Na ku-eu moto L100 aneuëk meutuwah, itamong lam gampông geutanyoe jak cok ureuëng, paih ipeugisa lam ikeue rumoh geutanyoe. Watée ku-eu moto L100 aneuëk meutuwah tingat ku kaju keu kah. Treb ka aneuëk meutuwah hana kawoe-woe, kapeugah uroe raya baroesa kawoe, nyoe ka lhée goe uroe raya aneuëk meutuwah hana kawoe-woe, ka u cuco kubena ika. Meunyoe meurumpok bak jalan hana kuturi. Aneuëk kah aneuëk meutuwah. Cuman meunoe aneuëk kupeugah, karena sigoe-goe kujak bak kah bah kupeugah keudeh. Ayah keuh aneuëk meutuwah hana saban lé lagée na kah jameun. Barô jih teuga geuh. Tiep uroe troh ureuëng jak EU, jak pakat EU, uroe nyoe ka meukhot-khot ju, hai teujeuet pakat EU lé gob, takot teuka geuen bak utông bak u hana soe puwoe keunoe rumoh. Lam minggu nyoe neuk meutuwah ayah keu lhée goe ka tapeutamong rumoh sakét, darah geumantong sigoe-goe ék 800. 800 darah. Ka bi mutang péng saat nyan 100 ribée mak nak bloe breueh. Icok péng lé aneuk nyang ka kaya nyan mi hai. Ha, icok péng lé aneuk nyang ka kaya nyan, ijok keu geutanyoe ma. Beudôh dakwa. Minggu keu roh tajak lom, geutanyoe ka tuha ju po meutuwah. Ulôn ka siteungoh jawai. Walaupun aneuk teulé, tapi pat nyang biasa tameulakée hinan nyang mangat, nyoe bukon lagée lôn peugah. Ya. Walaupun aneuk teuh ju po meutuwah di sikeulileng rumoh tinggai, tapi óh watée tameututoe, óh watée tapakat, hana mangat até teuh watée jaweueb. Aneuk i luwa gampông kadang-kadang bak RBT tayue peusan tayue woe teuh po meutuwah. Dumna. Nyoe bukon cit jaweueb sigoe tapeugah. Ya. Trok keudeh roh tapeugah lom. Alah neuk meutuwah beuh. Ka troh pulang bak kah neuk treb ka hana kujak-jak keunoe, kuak saweue cuco, kuak saweue kah. Treb, padahai minggu baroesa boleh geujak. Dua geusabat ureuëng ka tuha. Troh keudeh roh geupeugah lom. Ka bi mutang péng saat nyan 100 ribée mak nak bloe breueh. Cupo, ladôm aneuk itu jih jaweueb. Itu jih. Imak. Atau uroe nyan gohlom geubayeue lam 100 ribée teuk, uroe nyoe ka geulakée laén. Boh meunyoe lagée nyan jawaban aneuk, keuneuk tanyong sikrek haba bak droe cupo. Ék mangat até nibak nama aneuk? Mangat. Sakét punggong-punggong teuh. Ai. Tapi pajan na tom sidroe ureuëng syik kareuna aneuk ka kaya. Geutuléh bak siôn bon keu pampers jameun padum habéh, ijak sikula, iwoe sikula, itangen barô, itangen tuha. Kareuna jih ka kaya cupo meutuwah, geuba bak rumoh jih atawa bak keudè jih, neuk kareuna kah ka kaya, nyoe pat bon neuk ka lheueh geutuléh mulai jameun, ka bayeue neuk ata mak jameun, peureunah. Hana nyan bèk na peugah, keucuali mama bukueng. Hana talakée keu aneuk ata nyang tabi, tapi aneuk mi meutuwah 50 ribée péng talakée mutang, itu jeuet lakée bayeue. Hana patéh, jeuet neukalon nyoe bukon lagée lôn peugah. Mi, peujeuet kupeugah nyan. Neumabéh ngon aneuk ata nyang jeuet neumabéh. Bèk neumabéh ngon aneuk ata nyang han jeuet neumabéh, singoh keucewa aneuk. Mi, ilôn mi ureuëng jak-jak, maka jih lôn peugah. Le that peue takalon cupo meutuwah. Lôn mi meunyoe buleuen mulod peureuseh lagée supir moto LR tu, saban lagée ureuëng nyoe cit mi. Kadang-kadang meunyoe keunong Banda Aceh, kadang-kadang keunong tapeugah haba cupo meutuwah Meulaboh. Beungoh takeubah rumoh mi meutuwah. Beungoh ukeue kadang-kadang gohlom trok cupo meutuwah tawoe u rumoh. Peujeuet lôn peugah lagée nyan. Pulang lawét nyoe mi meutuwah bak SPBU nyan payah taantri minyeuk. Kadang-kadang treb dihinan bak galon minyeuk, cupo peureunah lôn kalon ngon mata ulée. Kadang-kadang supir moto hinoe na nyang lagée lôn kalon, na cit tanyong nyoe bukon lagée droe kupeugah. Meu'ah cakap. Ban dibleuet mata uroe cupo meutuwah. Kadang-kadang mi trok aneuk dara atawa aneuk agam ipeudieng ma i likot honda, ipeudieng yah i likot honda. Bak tajak pike lheueh-lheueh suboh poh-poh 7, poh-poh 8 beungoh, takira tantang jak ba ma i u keudè jak bi ie beungoh, jak bi beulukat silé, mi meu'ah cakap. Kadang-kadang ma ipeutamong bak galon cupo meutuwah, ipeutreun ma hinan. Keumpang nipho saboh ngon silop tuha, jak tok-tok kaca moto gob cupo meutuwah, jak mita seudeukah. Hana patéh cit tanyong. Ueh that até demi ueh. Pakon kareuna aneuk cupo meutuwah hana ituri ma. Aneuk cupo meutuwah hana ituri ureuëng syik. Item peulamiet ma cupo. Hai. Oh, meuseu takira gasien that ureuëng nyang mita seudeukah nyan, maka jih icok ma iba bak galon minyeuk nyang mita seudeukah cupo. Meunyoe dumnan umu aneuk dara, dumnan aneuk agam cupo meutuwah, bèk lé tapeugah jak tupa hai, meunyoe nyang dara. tuah meu'ah cakap kupeugah. Yak rhah bajée gob mantong babah rumoh ureuëng. Ék saboh pingan bu di po meutuah watée cot uroe hana gabuk ibi, tapi mi meutuah rela itiek ma di po meutuah bak galon minyeuk, yak mita seudeukah. Jih duek keudroe rumoh. Oh, meusti tapeugah ureuëng putôh data, hai, peue putôh, aneuëk dara geucupa meutuah ma cakap, HP bebe bleuet iman. Peue peugah mai? Ya, mi. Nyan lôn nyang jak cupa meutuah hana sabe-sabe. Aci neutanyong bak ureuëng nyoe nyang jak bak moto. Nyoe ata kupeugah nyan peue kon? Ya. Nyang keujeuet mi meutuah lôn peugah, ladôm aneuëk 100 ribée péng ladôm cupa meutuah talakée mutang, itijeuet lakée bayeue. Oh, meuteuneuh peugah, hai Teungku. Aneuëk agam lôn hana lagée nyan. Mi, kadang jeuet bak jih hana jeuet bak peurumoh, hai. Ladôm peurumoh lawét nyoe lagée arak katée. Nya? Ladôm peurumoh lawét nyoe i rumoh cupa lagée arak katée. Siminggu sigoe troh ma geutanyoe cupa geusawa aneuëk atawa cucoe geuh. Tikai kheun lé inong jih, "Bang, nyan eu ma droen, tiep minggu jak bak geutanyoe." Asai jak ma droen peugah haba lam keuadaan seudeh sabe, sabe seudeh ma droen ku ikée. Asai jak bak geutanyoe breueh saboh sak. Asai jak bak geutanyoe breueh saboh sak, breueh saboh sak. Bak geutanyoe sabe geulakée. Nyan bak abang neulhée boh ka keudée geuh. Itanyoe sibarô tamulai meukat. Bak geutanyoe sabe geujak. Nyoe abang kupeugah barô. Meunyoe papa geutanyoe singoh ukeue, nyoe sitok gara-gara ma droen. Ho ka lakoe-lakoe meutuah, ata ka kupeugah, bah kupeugah keudeh bacut. Meunyoe model-model lagée nyoe peurumoh i rumoh, wahai lakoe, nyoe malam nyoe lôn peuingat beuseb. Malam nyoe aju, malam nyoe aju, bék lé neujak peusingoh. Nyoe gila bak takue nuweng maté beutaeun pok-pok keudeh na. Maté jih tamita laén singoh meubarang second, pat lah hana dum lawét nyoe. Ai, barang second meusipak trom dum lawét nyoe bak binéh jalan. Meunyoe hana teupat neujak angkée mak kupeugah. Ha, pat meuhai that ureuëng inong lawét nyoe, pat meuhai that. Kan lhée manyam sitingoh sagai meunyoe nyang second-second nyan bak muka titipék. Ai, meuhai adék ka na uroe nyoe ngon tanyan. Nyoe watée lôn peugah lagée nyoe, sang-sang eunteuk ureuëng inong geupeugah. I Teungku sabe peugah keu ureuëng inong, murah. Ka geujak peumurah-murah ureuëng inong cupa. Sigohlom lahé Rasulullah, ureuëng inong nyoe hana leubeh daripada lamiet ureuëng agam. Ureuëng inong nyoe hana leubeh daripada lamiet nafsu ureuëng agam. Lahé Rasulullah neuangkat deurajat martabat ureuëng inong, sehingga bila mana ureuëng agam hajat keupada ureuëng inong dalam agama 10 manyam. Ureuëng agam peureulée keu ureuëng inong dalam agama 15 manyam. Na nyang 20, na nyang 30 sigoe-goe awak bajée putéh. Iji bajée putéh mai. Soe peumahai mai. Ikée peujeuet kupeugah lagée nyan cupa. Nyan ladôm, ladôm, nyan ka kupeugah teuntang ka tasot. Ha. Ladôm bak aneuëk dara geuka jeuet meuseu 12 manyam. Trok bak mai han geubi tem. Sabab peujeuet, sabab ka peugawa. Sabab ka na gaji jih. Ha, sijuta peuet reutôh sibuleuen. Padum cit, padum cit gobnyan, padum cit, gobnyan 30 geuba bak geutanyoe. Keujeuet meunyoe linto reuteue-reuteue han keumah, meunyoe awak bajée nyan. Ya. 30 manyam cupa meutuah nan tudum yum muh lawét nyoe cit 2.800.000 aci kali 30. Murah. Ai, meunyoe dumnan muh aneuk neucupa meutuah neuyuba bak ureueng agam, meunyoe kèe kutem bloe moto Chevrolet dua boh. Tajok bak awak nyoe jak ba boh moto mat keudeh Medan. Hai mi. Hai ka han troh tapeugöt bak jalan. Hai mi. Seugöt-göt ureueng inong adalah ureueng inong nyang jeulamé murah. Meuseu tatikudi cupa meutuah, aneuk droen, aneuk dara droen ka na gaji macam nyan. Meuseu trok linto barô nyang leumoh ekonomi tapi na di ibadat, nyan neujok aju keudeh. Hai, ngon gaji ureueng inong kadang-kadang ibloe pampers aneuk. Kadang-kadang trok bak breueh cupa meutuah sigoe-goe, kadang-kadang peurumoh nyang bloe ngon gaji, pakon na gaji, gara-gara ka neupeusikula lé droeneuh cupa. Kadang-kadang tamong syeuruga aneuk neuh gara-gara ibantu lakoe. Saboh pampers cupa meutuah ibloe, imeuseudeukah cupa meutuah nyang jatah lakoe bloe keu aneuk. Nyan seudeukah nyan keu droeneuh na. Ka phon kupeugah nyan? Teuk geutanyoe ma, geutanyoe yah pusoe. Nyan ka kupeugah ikée han kubi ngon jih, han kubi jameun. Kacok lih cinta kah dua keuh, ata dakah habéh. Belek ék-ék neudeungoe mantong cupa. Mi, meu'ah cakap lôn peugah. Tawoe lom bak bunoe ladôm lakoe lawét nyoe cupa meutuah, yo ikeu peurumoh, yo ikeu inong. Hai ladôm peubuet jeuet teumeureuka ngon geutanyoe ma, jeuet gadôh geutanyoe ma. Ladôm inong han jeuet teutrok angén meulimong, rhoi mata mai hana masalah. Tapi meunyoe weueh peurumoh cupa meutuah hana iteu'oh peupeulaku keudeh. Ya, hai ladôm peubuet jeuet lam takue ikheun lé inong jih keu ma geutanyoe. Mantong ijaweueb lé lakoe nyan, "Beutôi lagée gata peugah." Oh, hai lakoe bangai paléh beuh. Ikée bawa kupeugah. Antang teuk karek that jarom, tiga-tiga tajak. Ya. Iran udah kupeugah. Ladôm meunoe cupa, yo ikeu ureueng inong hai sabab tari that, yo takot iboh lé ureueng inong han meureumpok laén, lakoe teungak-ngak. Taho han leupah. Aduh, binéh neuen tapi. Hai boh tari-tari that ureueng inong cupa meutuah. Hai. Alah, watée kupeugah. Boh ureueng inong tari kan mandum molah lawét nyoe, mandum molah meunyoe kupeugah lé droe ku. Ya. Hai. Ureueng nyoe jeuet kalon keudroe, nyang putéh, oh, nyang itam jeuet peuputéh. Nyang keundo jeuet tapeutarek. Hai, aci neujak u keudè keurukuh uroe-uroe peukan nyan. Peue atra nyang hana ipeubloe keu ureueng inong mandum. Aci seulat beudak-beudak miyong bak jumoh ureueng inong, putéh peuhan. Oh, hai patéh meuteuk. Peusuem ié peureuk bak jumoh ureueng inong, putéh peuhan. Ai, peujeuet lôn peugah lagée nyan, le that lakoe lawét nyoe cupa meutuah. Nyang teumeureuka ngon ureueng syik gara-gara inong maka jih kupeugah. Ladôm lakoe lawét nyoe hana muphom lé ata nyan. Meunyoe beureujeih sigohlom meukawen cupa meutuah hai, iwoe hana meuné. Ka hana ijok péng, boh ramé siteungoh kilo icupu jok keu mai. Tapi gara-gara meukawen ngon dara nyan ladôm ah cakap ngon mai lagée teuhok ngon tih tuwoe. Sabab ureueng inong tari that. Yo, takot iboh han meureumpok laén. Alah, agam bangai paléh beuh nyan hana muphom. Boh meuseu tari-tari that geutanyoe ureueng inong. Meuseu nyoe kupeugah, ata ka kupeugah, bah kupeugah keudeh biôh. Geutanyoe cupa meutuah watée dara teujameun, muka teumantong gleh putéh lôn keudeh, beureuséh lagée aneuk asée balahé, meuseu tapeugah. Uroe nyoe aneuk miet peuet boh sapo ka. Adat tari that geutanyoe watée dara teujameun. Aneuk miet peuet boh sapo, klét pruet uroe nyoe kon putéh lagée jabrok. Hai ladôm lakoe lawét nyoe, yo ikeu ureueng inong, yo ikeu peurumoh. Itôh geuntot lé ureueng inong, siap. Hai teungoh duek bak keudè kupi, kupi barô iboh, troh SMS dari ureueng inong, glah-glah jipom tuah ipajoh marja abéh. Hanjan lé beudôh woe, meuseumai, cupo, meuseumai. Geupeusan bak RBT, maté geujak ba droe geusaát bak rumoh sakét. Minggu nyoe geupeusan, minggu keuh gohlom jiwoe cupa meutuah, ubat mantong bak RBT kirém. Sibok hase woe. Nan teupeu peue atra ka kupeugah nyoe. Le that aneuëk-aneuëk lawét nyoe nyang lupa akan orang tuanya. Tapi beutateupeue, dumna le peungorbanan geutanyoe keu ureuëng syik. Uroe nyoe han teubalah deungon saboh tetes darah nyang lahé bak geupeulahé geutanyoe. Taneuk gantoe uroe nyoe peue atra peurbuatan geutanyoe keu ureuëng syik nyang leubeh beurharga. Hana harga bila mana tabandeng deungon satu tetes nyang lahé bak geupeulahé geutanyoe. Mi, mungken ata nyan hana keujadian bak droeneuh cupa meutuah. Tapi meu'ah cakap lôn ureuëng jak-jak, ureuëng piôh-piôh inoe piôh ideh, kadang-kadang cupa meutuah meurumpok ureuëng tuha bak binéh jalan cupa meutuah teungoh geuduek, kadang-kadang geujak tapike geumita seudeukah, padahai kon mi. Pakon teungoh seudeh that. Peujeuet, cupa meutuah, aneuëk nyang peureunah geupeulahé uroe nyoe ipeujeuet droe musoh deungon ureuëng syik. Ék neudeungoe mantong nyoe. Hai ladôm lakoe meu'ah cakap cupa meutuah ata ka kupeugah. Sithon sigoe iwoe bak geutanyoe beungoh uroe raya, ineuk keubah péng keu geutanyoe mai meu-50 ribée. Ladôm payah isom bak inong, payah isom. Meunyoe jipeu lé inong, ina takeubah péng keu geutanyoe mai meu-50 ribée. Nyan trok u rumoh, trok u rumoh. Tanyoe ureuëng agam hana peue harap, igom. Payah éh meunasah. Hai, ladôm inong lawét nyoe tapeurara lagée tapeurara balum beulidi. Ijib teuh, ijib. Meunyoe keu ma jih dumpeue jitajok, dumpeue jitakirém. Meunyoe keu ma geutanyoe sikrek ija krong item pakai. Ikém nyang model-model lagée nyan ureuëng inong adak pri nyang geutueng. Nyoe, meusti peugah lé aneuëk muda gampông nyoe, "Teungku, i dara nyoe pah tari ureuëng, i babah beungoh mantong jitahlat ngon pulot." Ha, niko. Pakon teuh? Teumeureuka deungon ngon ma di gara-gara jih. Nyang keujeuet ilôn mi meutuah sabe-sabe lôn peugah lôn ulang lom sigoe teuk. Neumabeh ngon aneuëk ata nyang jeuet neumabeh, bék neumabeh ngon aneuëk ata nyang han jeuet neumabeh. Hana alasan geutanyoe mai, han meurumpok seumayang Maghrib, pakon? Gara-gara pike peuet-peuet keu aneuëk. Hana alasan geutanyoe yah, óh watée malam han jeuet tajak bak majlis taklim, pakon? Gara-gara teungoh tapeusapat kaya keu aneuëk, hana urusan cupa meutuah. Uroe nyoe tamita keu aneuëk, seb dua uroe tapajoh. Tapiôh-piôh taibadat-ibadat keudroe teuh. Le takeubah keu aneuëk, iteu'oh cara peubloe. Beuneupatéh lôn peugah. Uroe nyoe tamita geutanyoe cula-cula untuk tapeuseb ngon ureuëng inong. Ureuëng inong han meujan seb, beuneupatéh kée peugah. Neueu buet ureuëng inong, taneuk tôb ureuëng inong, pajan ék tatôb ureuëng inong. Hai, sibuleuen pesta hai cupa meutuah, lhée goe. Pesta gob, dumpui gob. Ikén beuna bajée lhée boh, maha sigeujak. Tuh. Kira ku peugah mantong. Ha, ka droeneuh lakoe-lakoe. Bék sampai bak tamita raseuki tapeutrok ngon ureuëng inong. Han meujan seb nyang ngon ureuëng inong. Ladôm geutanyoe agam meulak ai, meu'ah cakap kupeugah, ladôm igoe geutanyoe lakoe han tateumé sikap. Ôk han tateumé koh, ladôm ôk mantong ka kuneng lagée ôk naga. Bak tapeutrok ngon ureuëng inong. Beuneupatéh lôn peugah hai, uroe nyoe pulom nyoe-nyoe masa tapuwoe nafakah keu aneuëk keu peurumoh, ék dikheun lé agama mantong ka jeuet ka seb nyan laén taibadat-ibadat keudroe teuh. Na raseuki neubri lé Allah Taala. Tajak umrah keudroe teuh, tajak meuseudeukah-meuseudeukah keudroe teuh, tabantu agama keudroe teuh. Laén peue takeubah. Kée kupeugah mantong. Hai. Inong ladôm nyang na agama, nyang hana agama inong meu'ah cakap lagée babah gob cupa meutuah. Ladôm inong, ladôm peurumoh, mé eu geutanyoe lakoe, óh watée na atra teuh. Nyoe, óh watée na atra nyan pulang meusitawa seupôt-seupôt seuniji cupa meutuah punoh-punoh, nyan hana peugah harap. Su watèe peugah haba ngon geutanyoe meudingong, meudibang ikeu. Tapi meunyoe atra teuka hana lé cupo meutuwah, bulom geutanyoe meuseu ka sakét makét, ka darah mamèh, nyan hana cerita. Hana cerita, ha, saboh keuleumbu éh ngon geutanyoe punggong keu gob jok. Kèe kupeugah mantong. Hai. Peue jeuet meunan neupeugah Teungku hai. Lôn ureueng jak-jak, kayém kupiôh bak keudè-keudè nyan. Ka teutoh. Meunyoe nyang dara takheun cewek. Nyan seubeuna jih kon ka hana wajar tapeugah tanyoe bak dakwah, tapi payah kupeugah. Nyang ka na aneuk seulingkoh. Ai. Alah. Ladôm inong duek ngon agam gob bak kafe nyan hinan Apollo. Nyang meujeuet tatrom murinong bak basot. Arah katée paléh. Nyoe. Hai, ladôm woe kantô meuseu poh 2. Meuseu nyoe kupeugah. Meuseu. Nyan duek jép bandrét cupo meutuwah ngon agam gob khém hinan meunyoe kée lakoe bak jumoh ikutroe minong. Keh jah boh peugah nyan. Hana nyang anggap cukôp gét dipeugah haba trok u rumoh muka teubuet. Ha ka droeneuh peurumoh-peurumoh. Lakoe nyan jeuet reuteue i rumoh beuh. Tapi hana ridha Allah keu droeneuh, wahai peurumoh, bila mana lakoe hana ridha keu droeneuh. Neupeungeut lakoe nyoe dua boh meurumpok desya. Nyang peurtama meudesya deungon Allah, nyang keudua murka deungon lakoe. Peujeuet kupeugah lagée nyan. Uroe nyoe tajak jaga ureuëng nyang di luwa. Pakriban ék tajaga, hana ceurita ék tajaga, tanyoe i rumoh jih i luwa. Begitu pula seubalik daripada nyan. Makanya nyang jaga geutanyoe uroe nyoe dalam pergaulan adalah iman. Gét iman, makanya gét pergaulan. Busok iman, makanya reuloh pergaulan. Ék neudeungoe mantong mi? Nyoe nyang lôn peugah nyoe mi bahagian daripada akhlak. Ho ka droeneuh mi-mi abu-abu. Bék sampai geutanyoe roh dalam golongan ureuëng nyang neupeugah lé Allah. Peue atra neupeugah lé Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah." Neupeugah lé Allah, bék sampai geutanyoe ma hai mi meutuwah han meurumpok ibadat pakon gara-gara aneuëk. Bék sampai geutanyoe wahai lakoe meutuwah han meurumpok ibadat keupada Allah pakon gara-gara hareuta. Meunyoe roh geutanyoe salah satu golongan ureuëng nyang tuwoe keupada Allah, han meurumpok ibadat keupada Allah pakon gara-gara aneuëk ngon hareuta, nyoe teumasok geutanyoe faulaika humul khasirun, ureuëng-ureuëng nyang sangat rugoe. Lôn ulang lom sigoe teuk. Pakon tinggai seumayang geutanyoe? Gara-gara pike keu aneuëk. Pakon han meurumpok tuntut iéleumé? Gara-gara pike keu atra. Faulaika humul khasirun. Maka mereka termasuk orang-orang yang sangat rugi. Mi, nyoe haba peunutôh biôk lôn peugah. Meu-15 minét teuk. Meunyoe peureulée keubahgiaan bak aneuëk dunia dan akhirat, neupeumodal mi meutuwah aneuëk dalam keuhidupan deungon ilmu agama. Tapi meunyoe neupeumodal aneuëk nyan dalam keuhidupan tok-tok deungon harta keukayaan, hana neutem iringi deungon ilmu agama, nyoe keucewa singoh neupreh. Padum na le ureuëng syik-ureuëng syik uroe nyoe nyang ka keucewa geuh watée geukalon tingkah laku keuhidupan aneuëk. Padum na le aneuëk-aneuëk lawét nyoe lagée asée pungo, ma ngon yah ladôm tan ituri. Lewat yah i bak jalan, icukeh ngon ni, ipat bos ke ka lewat. Bos ikheun keu yah hai. Aléh pajan geukeureuja ngon ma. Ya. Padum na le ureueng syik-ureueng syik lawét nyoe, ladôm lewat aneuk geuh bak jalan, ladôm han geujeuet peugah nyan aneuk gobnyan bak gob pakon, malée geuh sabab hana saban lagée gobnyan. Ladôm mi meu'ah cakap. Si agam nyan watée takalon yah seperti ureueng tagok-tagok, trok bak aneuk agam cupo meutuwah watée uroe buet mabök, watée uroe buet main judi, main chip, ceumeucue, pancuri, pulu inong gob. Han malée teuh, siduek payah tatipék bak muka teuh. Ladôm idara nyan cupo meutuwah watée takalon ma, peureute cuco-cuco ureueng meugah. Trok bak aneuk dara watée seupôt, watée woe u rumoh mi meutuwah, pruet ipuwoe kon rueng pruet. Nyoe watée kupeugah lagée nyoe bék pura-pura hana muphom, ma uroe nyoe, yah uroe nyoe, beumuphom. Sabab óh watée kupeugah lagée nyan, ureueng syik uroe nyoe hana meurasa geupakon, kareuna lam gampông hana lé lahé bajeueng, kon lagée jameun cupo. Uroe nyoe hana lé lahé bajeueng dalam daerah. Bukan beurarti uroe nyoe hana lé aneuk miet peugét bajeueng cupo kon. Hai! Uroe malam beungoh seupôt peurgaulan generasi uroe nyoe cupo meutuwah, buet peugét bajeueng hana bak geutanyoe, na bak gob. Hana uroe, na malam. Cuman aneuk miet uroe nyoe ka carông. Lheueh ipeugét bajeueng, bajeueng hana lahé. Kon lagée ureueng jameun. Ureueng jameun cupo meutuwah, bacut silap geuh ka limong, ka tujoh, ka sikureueng, eu lé ma bidan, bluh lé u luwa. Uroe nyoe hana lé cupo. Beuneupatéh lôn peugah. Peujeuet? Kareuna nanggroe pih ka paléh. Ureueng jameun, asai ka salah buet trok bak boh aneuk pateun payah jak kalon, hai trok bak boh peulincô. Ikei ureueng jameun peugah maka jipeutoh. Mi, lôn peugah biôh bak droeneuh. Nanggroe uroe nyoe cupo meutuwah. Ureueng-ureueng di luwa mi meutuwah. Ureueng-ureueng nyang beukuasa bak gob cupo meutuwah. Nyoe lôn peugah bacut bak droeneuh. Mereka sama sekali tidak berpihak keu geutanyoe ureueng Islam. Hana patéh jeuet neukalon. Uroe nyoe hai mi meutuwah lôn peugah ata nyang deuh-deuh. Bék jiôh lôn peugah, mi. Generasi Islam uroe nyoe itamong bak-bak supermarket cupo meutuwah. Iba péng 15 ribèe. Meunyoe ineuk peugét bajeueng, na alat cupo meutuwah hanya seukeudar 15 ribèe ibloe bak market-market dan nyang paléh deuh awak market ipeubloe keu aneuk miet. Bila mana ka keujadian, uroe nyoe cupo meutuwah na teumpat-teumpat, na apotek-apotek, iba péng lé aneuk geutanyoe 35 ribèe sineuk ubat ijép adak ka 3 buleuen cupo meutuwah meukram ipo u luwa. Kon jameun cupo hai. Lam gampông lahé aneuk bajeueng ban saboh peumukiman di Teupue. Uroe nyoe hana. Dan nyang paléh lom ma uroe nyoe pih cupo meutuwah, ma sinetron. Meusa aneuk ka meulaén-meulaén bacut, óh watée geupareksa ka 2 buleuen meuseue. Nyan paleng geukheun bak aneuk dara geuh, "Alah, hai dara paléh beuh, peujeuet lat that kapeugah. Peujeuet lat." Óh lheueh geupabéh péng 2 juta siteungoh, taman. Aneuk nyang ban lheueh ineuk peulahé bajeueng, i rumoh biasa ngon mai, biasa ngon yah hai. Reuloh HP geugantoe, reuloh Honda geupeugét. Hana ganjaran di rumoh hana, seolah-olah hana jipeubuet sapeue. Sehingga uroe nyoe aneuk miet cupo meutuwah biasa-biasa mantong. Ya. Ipeugah bloe bajée geugantoe. Na ganjaran keu aneuk? Hana. Meunyoe jameun kiban ganjaran hai trok bak i gampông ipeuteubiet. Jinoe na? Hana. Cuba, pakon malam nyoe hai mi meutuwah sabe-sabe lôn peugah haba ngon droeneuh Abu. Hana lôn peugah ngon aneuk miet. Peue jeuet? Cuba. Karena Nabi neupeugah, "Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah." Tiap-tiap anak yang dilahirkan daripada orang tuanya, sesungguhnya mereka dalam keadaan suci. Meuyahudi aneuk, meunasrani aneuk, meupaloe aneuk, meupeukara aneuk nyan, nyoe sesungguhnya gara-gara ma ngon yah. Cuba. Aneuk nyang na bak droeneuh uroe nyoe beuneuteupeu mi meutuwah jih jeuet keu racôn bagi droeneuh dunia dan akhirat. Abu, aneuk nyang na bak droeneuh uroe nyoe beuneuteupeu aneuk nyan jeuet keu peunawa bagi droeneuh dunia dan akhirat. Jeuet keu racôn aneuk nyan, jeuet keu peunawa aneuk nyan. Nyoe mamandum teugantung bak droeneuh peulaku aneuk. Meunyoe beutôi bak neupeulaku aneuk, insya Allah, alhamdulillah, aneuk nyan akan jeuet keu peunawa bagi droe dunia dan akhirat. Tapi meunyoe salah bak neupeulaku aneuk, han mustahil cuba meutuwah, aneuk nyan akan jeuet keu racôn bagi droe dunia dan akhirat. Ék neudeungoe mantong, meu-15 minét teuk mak trok poh 12. Mi, Abu. Lôn peugah malam nyoe biôk bak droe. Kiban ka kondisi generasi Islam saat nyoe. Mi, Abu, muda-muda droeneuh jameun Abu meutuwah, Mi meutuwah. Neudeungoe ureuëng piep bakong cupa meutuwah ureuëng agam nyang batat-batat. Neudeungoe awak jieb Arab, awak jieb arak, Mi meutuwah, Abu meutuwah, ureuëng agam nyang batat-batat, nyang beuhe-beuhe. Meujudi pih lagée nyan. Tapi uroe nyoe Mi meutuwah sabu-sabu, narkoba, jieb ie arak, Mi meutuwah, Abu meutuwah, naudzubillah min dzalik. Uroe nyoe trok bak aneuk dara nyan buet jih. Oh, meuseukon lagée lôn peugah. Keujadian 3 bulan nyang ka leupah. I Banda Aceh idrop aneuk dara sikureueng droe bak alôn-alôn. Ui kheun nyan. Bak tajak-jak u Sabang, Abu Rana ni. Akur, u Lailé. Poh 3 malam Mi meutuwah, nyoe bayangan biôk lôn bi bak droe. Poh 3 malam cupa meutuwah aneuk dara idrop bak alôn-alôn u Lailé lé pihak nyang berwewenang. Poh 3 malam sikureueng droe cupa meutuwah, igeuniréng watée didrop cupa berserakan botol-botol minuman mabuk. Cupa bayangkan poh 3 malam bak binéh jalan rayeuk aneuk dara cupa meutuwah berkeliaran. Uroe nyoe bék lé tapeugah nyang inong, kamoe agam kadang-kadang tajak meujaga poh-poh 3 malam cupa meutuwah han mungken keucuali tadom drien. Tapi aneuk dara, aneuk dara batat uroe nyoe cupa meutuwah, uroe nyoe nyan buet. Boh meunyoe nyan uroe nyoe ka diteumé jieb Mi meutuwah, mabök ka buet jih, meuzina cupa meutuwah, nyan teuma nih. Mi, Abu, ata nyang ka lôn peugah nyoe meuseu tateukeudi hana neuboh dalam pikeran keu aneuk keu cucoe neuh. Nyoe beubudok kée beuh. Pemandangan nyang pernah takalon di Medan meuseu. Malam Minggu di Medan pakeuban. Uroe Minggu di Medan nyan perbatasan pakeuban. Mungken ureuëng jak-jak bak moto ata nyang lôn peugah nyoe hana aséng lé. Artinya na geukalon. Nyoe han mustahil akan terjadi di kabupaten-kabupaten yang ada di Aceh. Mi, nyoe rahasia umum lôn peugah bak droeneuh. Uroe nyoe di Aceh, ka na mi meutuwah buet peubloe ureueng inong. Duek bak kafe-kafe inong agam meusapat cupo meutuwah lam keuadaan reumang-reumang cupo meutuwah nyang inong jieb kupi dan sebagainya cupo meutuwah. Uroe nyoe kadang-kadang meu'ah cakap ada daerah dan ada teumpat buet uroe nyoe cupo meutuwah transaksi penjualan wanita. Mi na neuteupeue ata kayée lôn peugah? Muphom? Mi, ho neukah? Aneuk uroe nyoe bék lé tajak peugah tajaga i luwa rumoh. Meu'ah cakap, i dalam rumoh aneuk susah tajaga. Oh, Teungku kon lagée droeneuh peugah, hai. Padum na le aneuk-aneuk lawét nyoe cupo meutuwah tinggai sajan geutanyoe, ipajoh ata geutanyoe, bajée geutanyoe rhah dan sebagainya. 24 jeuem jih tinggai dalam rumoh geutanyoe, ladôm aneuk meu'ah cakap meusaboh watée tan jiseumayang. Meunyoe memang neupeugah sanggob tajaga cupo meutuwah, padum na le aneuk-aneuk manusia uroe nyoe cupo meutuwah, meu'ah cakap lagée aneuk manok. Toh pajoh di rumoh. Cupo. Saboh watée tinggai seumbahyang. Azeueb daripada Allah Taala singoh payah talangue 70 thon laôt darah. Nyang tinggai seumayang soe? Geutanyoe hana tinggai seumayang, tapi aneuk tinggai seumayang. Aneuk nyan mantong tanggong jaweueb geutanyoe, sama deungon azeueb singoh di uroe akhirat, musyarikat ngon geutanyoe yah, musyarikat ngon geutanyoe ma. Makanya lôn meuseu dalam-dalam puasa meuseu. Ha, dalam ceramah puasa lôn peugah. Hanjeuet keu saboh keubanggaan bagi geutanyoe ma. Traweh sabe-sabe dalam seuleukom bila mana aneuk cupo meutuwah ibot keudroe rumoh. Hanjeuet keu saboh keubanggaan bila mana geutanyoe yah hai tasujud tarukuk dalam meulasak, seudangkan aneuk imeu'en chip keudroe bak seurayong keudeh gob. Mi, ék neudeungoe mantong? Lôn peugah beuôt teuk bak droe. Nyoe ata nyang lôn sampaikan nyoe cupo meutuwah memang kon iéleumé. Tapi nyang lôn sampaikan nyoe cupo meutuwah merupakan kehancuran akhlak nyang teungoh brat that teujadi bak generasi-generasi geutanyoe. Hana yum cupo meutuwah takeubah atra keu aneuk, bila mana aneuk nyang teungoh tapeurayeuk nyan jeuet keu racon. Pakon meunan? Allah Taala seundiri neupeugah, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim," neupeugah lé Allah. Hana jeuet keu saboh peukara bila mana geutanyoe ma maté hana takeubah umong keu aneuk. Hana jeuet keu saboh peukara bila mana maté geutanyoe yah hana takeubah rumoh raya keu aneuk. Tapi cukup jeuet keu saboh peukara bila mana maté geutanyoe ma, maté geutanyoe yah, takeubah aneuk dalam keuadaan kosong iéleumé agama. Mi, makanya hana rayeuk, hana yum peungorbanan geutanyoe keu aneuk. Droe teuh iku muloh tapajoh keu aneuk ulée tabi. Hana yum peungorbanan meulimong, jilbab nyang ka meuék lat-lat tacok keu geutanyoe nyang barô tabloe keu aneuk. Hana yum meulimong peungorbanan geutanyoe ma, silop Swallow nyang ka putôh nyang ka meuék lat-lat tacok, tasambong, tabloe cupo meutuwah nyang barô, nyang tuha, nyang ka tasambong, nyang ka meuék lat-lat geutanyoe ma, rata nujoh gob até tajak. Hana yum meulimong. Bila mana aneuk nyang teungoh tapeurayeuk, aneuk nyang jeuet keu racon bagi geutanyoe. Tapi abang meutuwah cukup meuyum peungorbanan geutanyoe. Walaupun geutanyoe tak tumpah bak gob, talawok sumen tak peulamiet droe teuh 80 ribée bagi ibi gaji. Tapi aneuk nyang teungoh tapeurayeuk 80 ribée nyan tapuwoe rumoh, aneuk nyan cupo meutuwah, aneuk nyang jeuet keu peunawa bagi geutanyoe dunia dan akhirat. Cukup brat bacut. Mi, akhé haba lôn peugah bak droeneuh. Generasi geutanyoe cupo meutuwah uroe nyoe teungoh meupeunyakét. Dan peunyakét nyang teungoh dideurita lé generasi geutanyoe cupo meutuwah, geutanyoe han jeuet tapet mata. Mungken aman bagi geutanyoe cupo meutuwah pakon. Kadang-kadang aneuk geutanyoe hana lagée nyan, tapi na cucoe teuh meunan. Kadang-kadang hana meupeunyakét aneuk geutanyoe cupo meutuwah, na aneuk gob. Nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh cupo meutuwah, peunyakét nyoe harôh tapeuubat. Hancur akhlak nyang na bak manusia. Nyoe han gét manusia nyan cupo meutuwah, meunyoe kon deungon ilmu agama. Makanya akhé haba lôn peugah bak droeneuh cupo meutuwah, uroe nyoe hana benteng nyang mampu membentengi generasi geutanyoe daripada fitnah pergaulan akhir zaman, seulaén aneuk nyan tatitip bak pesantren-pesantren nyang ada. Karena lôn peugah bak droeneuh uroe nyoe cupo meutuwah, lôn peugah sigoe teuk. Hana benteng nyang mampu membentengi generasi geutanyoe daripada fitnah Dajjal akhir zaman, seulaén benteng nyang ada di dalam pesantren-pesantren. Uroe nyoe bék lé tapeugah bak dayah. Dum na le teujadi perubahan ureuëng deungon majelis taklim. Majelis taklim nyan meunyoe taboh ibarat, kon peureuseh lagée puskesmas nyang na dalam gampông-gampông. Siuroe 2 menit sagai buka, laén itôb, ibu ka geujak woe bak gampông droe geuh. Nyoe bukon lagée lôn peugah. Tapi le puléh ureuëng. Dum na le puléh ureuëng deungon majelis taklim. Nyang beurakon cupo meutuwah ureuëng lam gampông geusok lu tu'én, tapi gara-gara majelis taklim uroe nyoe ka geusok lu panyang. Beurakon cupo meutuwah hana geuseumayang, tapi gara-gara majelis taklim kadang-kadang uroe nyoe kon meuseumayang, kadang-kadang trok bak jamaah gulét geupeuseutôt gara-gara majelis taklim. Bayangkan perubahan-perubahan yang terjadi bak generasi-generasi geutanyoe apabila jih tatitip bak rumoh sakét-rumoh sakét rayeuk, tapeudam cupo meutuwah rawat nginap bak rumoh-rumoh sakét nyang hayeue-hayeue. Peue ata nyang lôn tuan maksud? Apabila geutanyoe aneuk tatitip cupo meutuwah bak pesantren-pesantren nyang ada bak geutanyoe-geutanyoe nyoe. Mungkin nyang lôn sampaikan nyan mi, geutanyoe uroe nyoe jeuet tasimpolkan cupo meutuwah. Aneuk nyang na bak geutanyoe uroe nyoe cupo meutuwah beuban. Cupo, hayeue-hayeue sidroe ureuëng syik, bila mana maté sidroe ureuëng syik nyan, geukeubah lhée boh peukara. Hana hayeue cupo meutuwah sidroe ureuëng syik, geukeubah rumoh umong nyang cukup raya, bila mana umong dan rumoh nyan dan harta nyan hantom peureunah geujadikan harta akhirat. Tapi cukup beurharga cupo meutuwah, bila mana sidroe-droe ureuëng kaya, sidroe-droe ureuëng na beulanja, kaya nyan dan beulanja nyan geuteuoh peugét cupo meutuwah keu kaya akhirat. Kareuna cupo meutuwah, maté geutanyoe nyang beurharga takeubah cuma lhée boh peukara. Idza mata ibnu Adam, inqata'a amaluh. Apabila maté salah sidroe aneuëk Adam, nyoe banmandum amalan tinggal hinoe di dalam dunia. Nyang meuikot cuma lhée boh peukara. Nyang peurtama cupo meutuwah, sadakah jariah, ata nyang lôn bunoe peugah. 100 ribée péng, 3 ribée kadang-kadang tateuoh peugét keu akhirat. 2 juta péng cupo meutuwah, 100 ribée nyan tateuoh peugét keu akhirat. Itulah yang selalu mengalir cupo meutuwah. Nyang keudua, ilmu yang bermanfaat, dan nyang keulhée cupo meutuwah, aneuk nyang saleh nyang item meudoa keu geutanyoe. Makanya, mi meutuwah, acara nyang geupeugét malam nyoe mi meutuwah, setidaknya beuna berfaedah, sekurang-kurangnya aneuk nyang mantong dalam lingkue geutanyoe, aneuk nyang mantong na cupo meutuwah tasuleueng bu lé geutanyoe, beuditimoh cupo meutuwah dalam ulée ma, dalam ulée yah, dalam pikeran yah, beuseupeundapat agar kiranya aneuk-aneuk nyang na bak geutanyoe uroe nyoe beujeuet keupada penghuni cupo meutuwah, pasantren-pasantren. Dan uroe nyoe pasantren bék neuanggap remeh. Artinya, uroe nyoe cupo meutuwah ada pasantren-pasantren, kadang-kadang trok bak kuliah pun ada di pasantren tersebut. Karena pasantren uroe nyoe pun keumajuan jameun cupo meutuwah teutap taikuti. Lôn mi meutuwah, lôn seumeubeuet, beureukan lôn jak beuet di Kuta Krueng, di Ulée Glé, kadang-kadang makanya lôn kadang-kadang dikheun Teungku Bukhari AR dari Ulée Glé. Akan tetapi, lôn cupo meutuwah karab sikureueng thon, leubeh kureueng ka lôn peudong dayah di Cot Iboh, Keucamatan Jeumpa, nan dayah lôn, yaitu Babul Munawwarah, cabang dari Kuta Krueng. Ata nyang lôn sampaikan saat nyoe mi, kadang-kadang bahasa dan pengalaman-pengalaman bak lôn seumeubeuet, bak lôn pimpin dayah di Cot Iboh, dayah Babul Munawwarah. Pakon lôn peugah lagée nyan? Kadang-kadang aneuëk miet geujak jok bak geutanyoe SMP, tamat SMP, han ék geupike lé geujak jok u dayah. Kadang-kadang payah taklik mi meutuwah. SMP geujak jok bak geutanyoe. Geupeugah ka jeuet ibeuet Quran ka. Óh watée tapeuija cupo meutuwah, masaluhum kamasalil ladzi kama takadara. Kadang-kadang aléh ipoh wée ateueh baréh in ikheun. Payah taklik. Kadang-kadang aneuëk miet tamat SMA geujak peudam bak geutanyoe cupo meutuwah. Doa kunut hana itoh. Sehingga aneuëk miet nyang ka wajar kadang-kadang level jih tapeuék kitab. Ka payah tapeuék bak tajizi lom cupo meutuwah. Nyoe keuh inoe kadang-kadang jeuet keu kreueh watée lôn peugah haba, jeuet keu gasa kadang-kadang watée lôn peugah haba. Nyoe keuh cupo meutuwah. Mungkin ateueh bahasa-bahasa nyang gasa mi meutuwah nyoe lôn lakée meuáh bék teupéh pribadi, kadang-kadang bak lôn mita watée 2 jeuem di sinoe, kadang-kadang jeuet keu beungéh droe keu lôn. Meunyoe memang bahasa nyang lôn sampaikan nyoe hana seupeundapat, hana meupeukara cupo meutuwah. Aneuëk-aneuëk droeneuh dumpeue droeneuh. Tapi saboh haba lôn peugah bak droeneuh, aneuëk nyan cupo meutuwah, meunyoe kon jeuet keu racon bagi droeneuh, aneuëk nyan akan jeuet keu peunawa. Teugantung bak droeneuh kiban neupeulaku. Meunyoe gét neupeulaku, beuneuyakin aneuëk nyan akan jeuet keu peunawa. Tapi meunyoe salah bak neupeulaku, han mustahil aneuëk nyan akan jeuet keu racon bagi geutanyoe. Mi meutuwah, sisa-sisa doa geutanyoe cupo meutuwah. Tameudoa bak Allah, beujeuet geutanyoe keupada ureuëng syiek nyang mampu mendidik aneuëk menjadi generasi-generasi nyang berakhlak. Meuakhlak deungon Allah, meuakhlak deungon geutanyoe manusia. Tameudoa geutanyoe hai aneuëk-aneuëk meutuwah, beujeuet geutanyoe aneuëk nyang jeuet keu peunawa bagi ureuëng syiek geutanyoe dunia dan akhirat. Tameudoa bak Allah, bék jeuet geutanyoe teumasuk para orang tua nyang gagal dalam mendidik anak. Cupo meutuwah, barô geukira geutanyoe berhasil dalam mendidik anak, ka lheueh tabi aneuëk cupo meutuwah lhée boh iéleumé agama. Nyang peurtama, iéleumé tauhid untuk mengenal Allah, nyang keudua, iéleumé fiqah untuk sah ibadat, dan nyang keulhée, iéleumé tasawuf untuk menjaga amaliah. Lhée boh iéleumé nyan ka lheueh tabi. Hana tabi lé geutanyoe, na tatitip bak teumpat-teumpat nyang memberi di lhée boh iéleumé nyan, teumasuk sudah geutanyoe para orang tua nyang telah berhasil dalam mendidik.